O le pōpua ngā ea po le atu atu wale. Le sāua ea po le ope. Le lagalapa ea po le pangatia po le tene. Ua whātatauina e mātou e pei o māmoe o taitaina e whasia. Awa tātou manu maroa ia I ia mea umalawa. Ona o ke riso le nā rofa mai a te tātou. O mai a tātou tātua I fia I le atua. Amen. Malo mawhanawhana mo mātou I tuaso taimita o mātou. Tātou makoe ni a whiawhi whanamoi. Suafa o Yesu Keriso o mātou ole ma mātou tāro. Amen. Tātou tōmi atu le tua le pese o sāunia I tāngā rena mongo tui. A mai a lea, sāunia ni sunga ia pole mapsua le tātou tāro.
le aliie. Ua whai lava lau a fionga ma mea e mātou tino nofo ai. Ai li whanau mai o maunga, ai li whai a poi oe le larolangi ma le atu la lau whauta. O oe lava o le atua mai le apatanga, e o lava i le ngata. Le atua pa ia, le atua mamalu, a wā o lau a fionga o le atua o lo soifua e soifua, ma e soifua pea lava oe. Le atua sili sili e se a wā o le atua whainea lau a fionga o le tufonga, ma le mata i sau o le na whai a rangi, a tō foki ma le rangi. Le atua alofa lau a fionga, a wā o oe lava o le atua. Le atua o le ola, o le atua e fotu ola, o le atua foi oe e tongi ola. Le atua tasi tolu pa ia laua fionga e le tamaa le alo ma le anganga pa ia. Tolu suafa ua mātou wha suafa ina ai lo mātou wha tua ia te oe tama. A ua mau i whina ngalo mo mātou lotu. Ua tasi lava oe i lo mātou wha. Le tua pule. Te pule i le rangi e te pule fo i le lalo rangi e o ai le soi fua ma lo mātou ola. Pule lava o laua fioka. Mātou whai tau whatasi ma lau whai salamo le atuai o lau pule lava e mai le wawau e o lava i le whanau. A whai tau o loa tunu o Samoa o lau pule e whātusa i le tau e lele i le mani noa o le tā e le angaia o le mua e le futia o le tia e le seu. I leo ni o mātou loto ta mahare ni whamunga. A ua mau o mātou ta ofi e ala i o mātou whātua tuame. O le soifua mo lo mātou ora, ua i o a ao lea lo mātou tama. O mau lunga ai lo vi inga i le yaso. E ui au na mātou poto ono le loi mata malini e ala i lo wala au pa ia tama. A ua umona e te tōle whatu le nei whina ngaro mo mātou wola. Ia tupu maola ma maui o whina ngaro whatasi ai mo mātou tali kunuia. E mātou tino nofo ai olo. E le whaia le nei lano langi maori mātou no mātou tua. A ua umona ta pena ina e oe le ola e whakavau e whatali mai ai le māputa atu o lau whanau whatua tua ia te oe Jesu Keriso. I le langi, e le toi ai se tangi ma se loi mata malini. Le ala lea o le mātou loto te tele lo mātou te maa iwi ia, o mafutanga mamae ma mafutanga pe le, i le nei o lana. Le aua e whai loia ki mātou tunu. Lea ia se iso i mātou, awa e le e tū mau i le nei o lana. A e mātou tino nofo, ai au mau i le nei lana. Pāpetai tele lo mātou tana. O mamori mai le tino o laua pauna. Ua uru whare la wau whainga ruenga ma lau whanau whare whatua tua i le nei afiafi. Se i o mātou sūla ma se i o mātou whatu se pese maria o se tala mātou o fie. E sula masanga vi ia i oe lo mātou i le neia, lo mātou atua i le neia fiafi. Pa malo le pule whawhetai tele. La nganga i fo le la i lona nofo anga i le neia fiafi a o loa lofa o lo tu maupea i ua o lau whana. La ngona ai le whatau waa i le neia fiafi lo mātou tamā. Whawhetai tele lawa. Mātou mai tau atu i talo le tau i le tele o whare tō nunga i le nei mai tau. Ai ale nei afi afi no mātou tua.
A se ua mata ua fie loa lofa ua tele loa anga ne nei I lau whai. Pamalo whaktai mo awa noa ua e a mai mo I mātou. E uiana mātou wala I le tele o aso, tele o tengi tele o tau sanga. A ua mea lau wala au pa ia I lau au anga nei. Ua poto ai o mātou futa ai o mātou tua. E leo se mai, e leo se rosi, e leo se fina ngalo o mātou loto. A o e lava o mātou tua. O le a fuanga o mea uma e mātou te whaia. Pāwhitai tele, I lau au auna nei. A o soi fua maola lo mātou te maa. Tupulanga ia sa mata mamori mawina le tau wasa ina o lau te au ma lau ngāruenga. I to tonu o le nei atu nuhu whāwhitai tele. Ua e a mia rona soifua, a ua e tuua o na awa onga. Whaloto tele ina I pea o lau whanau ma lau e kālesia. Ai meise o lau ngāruenga I to tonu o niusa o le se nei. Pāwhitai tele lo mātou tua. I mea alofa I anga wā I le sila fia ma le whaasoa o le nei tamā. Ai aso mai tau I lau e kālesia I le nei whaitau. Aua ia nei ia te mātou lo mātou tua. Ai a tu mau lo viinga nei se ia o I le whāwau lawa. Whāwhitai le sangi fia mai o a inga o woe o le kālesia mai rātou uma. Ia mātou te sangi fia whātasi I le nei awa noa lo mātou tua. E momori atu ai le taulanga ua e fina ngaro ia te mātou e ala I lo mātou tamā. Whāwhitai tele lava, I a inga ngarua e pese foi o wō, whananga I le nei vai tau lo mātou tua. Le ola whetu whaai ma le ola whaasoa I lo mātou tamā. Ia ua mātou langona ai le mawhana o loa ngana whātasi ia te mātou. Whāwhitai tele lo mātou tua wa e a mia lo mātou tamani. A ua e tua le tō tele wha au whi au ma au ngā ruenga. I ai I to tonu ai ngā nuku ma lau e kālesu. Iesu ke riso manu maro whāwhitai tele lava. Ua mauti noa ai o mātou whamoemoenga I le nei o ranga. E mātou te ngāruhue ai mātou te tuli matai pēa ma le loto whātua o oe lava ua e saunia. Le ora tanga e whāwawau moro mō lau whanau whātua e ati. Au ia o na mātou whape atu lo mātou tamā. Tu maulo vi inga nei māso umasa ia o I le whāwawau e whāwawau lava. Amen. Le atuai, le lilo lava I lau sila I atu mātou. E mātou te tau lo suafa tamā. Mātou te whainoa atu o lau e kālesia I olu. E pangālea lo mātou tua. Lea ia se iso I mātou e ato toa I lalo e nei mātou. Lau au auna, wa e a ami le soifua, wa e si la fia I ati. Lau au whainga ruenga ma lau whanau, o e ua poto wa e si la fia I ati mātou. Wa mātou le tali I lo lofa ma lofa maoni I lau whanau. Whamore mātou ke whāto ese atu whātasi o uma I le nei afiapi. Mātai o maasi mātou te o mai ai tu. Whamore mali e lo fina ngaro tamā. Whāto ese mai e whamangalo I ati. A whai po e pōngi sāpe o mātou loto I nene whato. Lea tuai wa alalanga o oe lapa o le malama lama. Whamahalama I whina ngaro mo mātou. A whai oro ti ngā pēo I mātou o no le nei whamoe moe tamā. Whamawhana ma whamaise mai e loa nganga whamoe moe. A o le mātou te taro whakatoa I le nei afiafi lawa wauna mai mātou whamoe moe. A vea le mali oro waro pele o Iesu ke riso I lungo le sata. Ia māngaro mama mai o mātou tanata se se. Alofa mai le nei afiafi tamā. Wa e si la fia le nei sauni ngā whare ai.
Ele ia se mea e mawhai o na mātou whai ai au noa ma lo mafuta ia te mātou. Lau au nā e mese o lau au whai ngā nuenga o lau whanau poto i le mea pia. Tātou ma o e mata mofi ia i mea. Le ase whaasoa i le mea. O le ase mori mautau mori. Whai lea mau i inga lo mātou tua. I whi awa ngā nuenga sapi tā iai le nei te maa. Tonu a inga i te tono e kalesia i te tonu foi o le nei atu. Le atu ai awa lava nei ati mātou sina. Mea le rei uma e whai ele tangata i atu mau atu i ati oe lo mātou tua. Nei maa so uma lo mātou. Alo whangia le nei mātutanga i le nei ati ati. Wa e sila fia i mātou umala. Wha mole, wha tumule nei mātou i loua ngāra taia. Wha te naona mātou whi wā aia i mō mātou whi mōri maua i whatasi. I se vi inga o oe lo mātou tua i le nei afia. E ara i au ngā ruenga mamana mō i mātou. E le foi mātou o lo māwhatia i ngase, ma mai ese lo mātou tuma. Wa e sila fia wha mole fo mai mai e oe le soi puna manu mātou. O ai pea, o ai oro maua pea i wha noanga. E tu ai, au ina mai alo manganga pa ia. Pa iane, pa ifo, pa mai ai ate i mātou. Maua runga ai lo vi inga i le ni afia. Mātou mana tua, na i o mātou a inga mai la tō o le mawhai o na. Au wai mai i le nei afi. Le atuai a mātou vala i la le tino. A i o mātou whātasia e ala i o mātou anganga i le nei whaamoi. Sau nia sinofuanga mo le mātou tamafa mo mole. O le mātou taro sanga leo i mātou o lau whanau. O oe o lo mātou o tua. Yesu ke riso manu malo. Wala tuai lo mātou te talo lilo wa e sila fia ia te mātou wha mole te mā. Se ia e alofa mai ma e talia ma. Yesu ke riso wala tuai. Amen. Lo mātou te mā. Ia pa ia o swafa. Yo mai lo mā. Ia lo fina ngalo i la rangi e pēna whaia. Mātou rasi neo mātou nea. Makalo ia te mātou sa. Mātou koio na mātou kamangalo i nātu i e wāngrea o mai atu. Te nei mātou whao. Mātou vai i nara. O maro manumana. O maribi inga e whao. Amen. La tātou toi via le pese ua sāgia o kuli. Pese ua sāgia i tāna gana o kuli.
ia ia ole mamasu. O le whaitawina, wa whionga pa ia tātou tua. Le tātou le soni le nia whiawhi o le amaua mai mea i le whia menga tuai. Salamo e ono se fulu mare tōu. Whafonga o te whaitawina mai lona fwai upu mō mua. Se ia whangata i le fwai upu whai. Salamo e ono se fulu mare tōu. Fwai upu mō mua. Whangata mai i le fwai upu whai. Our reading this evening is taken from the Old Testament, the book of Psalms. Psalm 63, I shall be reading from verse 1 to verse 4. I apologize for the inconvenience. I should be reading in the translation, the language of the angels, the Psalm 1 translation. Whafonga mea ia whionga pa ia ara tātou atua. Ia tuai, o roa tua lava oe, o te ara sairi ia te oe, o whia inu loa nganga ia te oe, o matuana una watu ia te oe, i le nuna wati, lai loa ai i le ai mai. Ia owi loa lo marosi ma roma maru, e ona owi loa oe i le maru maru. A wao loa lofa e siri ona le lei lea i le ola. O te vivi atu lava ia te oe i oku la utu. O lea o te whaanu atua ia te oe a o ola. O te sii o wima i losu wafa. Talo i lea nganga o lea tu oto. Whangani o ma wha malama i o tau whina ngaro mo tātou roto. Le wina o ana awhiona pa ia e peo na whaitawina ma whaafonga ina i le wina whia. O maulona vi inga ia te ia nei i maaso u te ia whaavavau ani. Pa ia se whakaro whauan pa ia o sāni. Pa ia ai ngā lua, poro mga whasihilani. Wō mai masan. Ia o e umwhai ana tātou koto whatasi ni ia. Mori mauina, sāni ngā mataro tātou. Whatalo whapoi uso o e whanganoa mo. Tua whapine o moe whanganoa. Ia e maise o le whalo ma lato whanau. O e ua tātou koto i le fia. Patalo whai pa i o sāu ni ngā wān sāu whai ngā manu o le kalesia. Io tātou ta māmu ki ngā manu lo, manu malo o e o o ale whala maula le muhina. No lo i le atua e te tālu. Ia e manuia ngā ruenga mwhe au o wale au whai ngā ruenga male kalesia. Patalo pa koi le nei aso wāle o i o le snoti. O ia lau whainga ruenga mo whaltu. Ia e teinane koi o pai o a inga mtupau na lato o whakare o poluma. Ia e mese o lei tūpā o leo sote a whani. Patalo kai whainta sa mō o poto ma le nei whiafi ma le tātou mōri mau. Ia wā sa ringa maka o tātou to mā. Pei o na tātou iai o nei whiafi. Pasili se whatalofa i lau sunga i tau simtanga i wea lau sunga pereti i lau santua. Ia maise o le mumanu o le mutanga i wea i maunga kūru. Le sa tanga i wea sa tau fuai o sa mane. Malato mouti mea whatasi a wale kalesia a wale leina wea. Sua whamanu maro Yesu ke riso le ao le kalesia o te whapeatu ai. Tā lofa lapa. Malo soifua malo le langi o ma, ang le lei ma le lofa o le atua. Mori lo to soifua wakasi ma so mato vai. Tato iai fia e le mea fia lana. Eu ia se a fiafi tato
Sa ninga amata o tātou te maua, whamanava e lea tua na ngā renga māni pe au. O e mao o tangata kerisiano o mauti noa le ingo o lo soifua ma tātou woro. Soifua ama ola i aile teimi le aso lea tua e wala au ina ai tāu. Tātou woma le loto te tele o ma le wharo longo ma le usi usta. So se mea e fina ngalo ai lea tua mo oe ma mai tātou. Tātou lea mōni mau, lo soifua ma lo ola o se ola e pule sea. Ao tātou puna nou ma ngāru lue au wale au tua ma ngana ngāru. Tāu sia ia toi teimi ma toi aso lo tātou te maa. A ma manu le nai, ma ia vi ia le langi so se mea e tātou wha. A le ia fiafi, le ama noa lea mo mōri mau. Ia kawā ia mōri mau mo tātou te maha. Le ama noa le nei mo mōri mau. Uso ma tua whawhine o moe whanga noa. Mōri mau o whanau o moe whanga noa. Mōri mau o tauranga soifua o moe whanga noa. Mōri mau ana grandkids. Mana lātou pesi. Mōri mau o sui o ainga. Mōri mau o sui o le kalesia o mauturi. Ta tala foi le mōri mau so stasi. Le aga noa i so stasi ia mōri mau. Ia o le aga noa le nei o tātou mōri mau manua. O le mōri mau mo oe, o le mōri mau mo moe. Ai o le mōri mau mo oe. I tūlo mōri mau se i whai te me te whawhea ai. Whai le mōri mau o moe. Ai mena uti ea tātou sāwina. O lo saupa i atu lo mōri mau. Ai leo o te me whai lo mōri mau. Whai le mōri mau o toina. Ia manuia le sāwina, manuia la mōri mau.
Australia. O mea poila au sau ke kasia semaya. O mea ala tu ina e país como tua. Manata tu nei di tu sau le ile ate tu. Le ala se do te mana wai. Ele tu ua no matua le. Ai ele te fia la tu ina le o mai. Mana no matua e mai o te alma. Ele o sei ka wai pa pe ne te ua fasia o pe. Ai o mai ya winga mo na mo. O mato mafutanga sa moa. O tasi ni tanga ka pia koa i o tōna mato ai. A pai nisa mato ai no yo usu matua. Ia. Para la se lo limo tata le. Te mo ia e le pai o sabani maa ngato. Ia la mere pa. Para la mo limo koa i pia o vale ai. A la tuata fusu. Eu fui lá e fui no Sagalou e aí lá de Português. Aí já tinha um par de um banco. Salto e é algo. É aí um step. E aí você se sosone é algo lá e uma. É aí um sabari um step. O sistema foi também isso aí. E ele agora algo tuan banco fali nessa banco não foi. Mas não há por lá de angala agora é aí lá de uma de não fali. O foi também foi no banco fato amanhã. Ia. Lá me foi ele fali. É algo que sabari lá. No final de amanhã o vai ao aí algo bonito no mama. Ia. Oleh bina le o ina le atum le bayon ngalo ya cha ana ko tu ai tu al matai ia the morning for ma tu ai le check le pe no ko ya tu le mo su tele tu ina le cha ma se me le check le ore offer no matua e tasi vai esse no foi da sala no tua o sal no nei o asias mai ai mai foi no no ai foi menos no tua ia le foi menos manga com me que foi só um ano não mo sal ano no tua to mai le o fura o valo ma ole tendo mo ano foi no fura ole sa ole tendo no lua le o foi no fura tá no na esse modelo boa todos os sanga o tem o fundo de ala vai o mais bem e vai o outro de ali daí ele não ia vai mais ya meia ya mais se ela vai no fundo na lupa ele já uma mata o no so foi com ele no passe no tua no hotel sanga e terminou ama so mo ele lá no ole mo no toi lá te moia de bono moia lá no matona TV e me tchum no vou não foi no ala no matona TV o fa tadi ya lá quando me ando aí no matona TV ala me quando me ando ele kai kai ya o tuan boy con le malo ya o tuan boy de luai tu la a tu la kai ni luai tu la mo fan boy de fan fa to lo fa sorry ele fa pe na na ma ko le kalisia tas ila vale de lo pri e fa le ko ya pa pa ko le silo ku ta ya a fa mai de a lo ka ko le mo ko ma fan lo e mo se ma ko no mai fa le on na winga ya atum olha ngalo ya ya so se tai mira o sila wai ona me ta ya me fa na ya me lo ko ko ki o ko ko ki lo ko me macho ai o ki lo ko ke le no ya to e mo pa no wow e lá eu vou eu sim no vai sai por e lo foi a
Daí, moro foi o tão pai eu finado é já fui nesse tá daí eu uso muito para fazer para ter que para não tu ia tá daí eu sim não estou lá também dia um só vai ficar eu vou muito agora tu lá tomo que se me for colocar aí ele carinho tomado também se for uma firma se eu sou me sentir que isso meu o fogo é o colocar olha na avião vai ter o seu na cai no pano então se aí não foi até o outro sonho aqui di mana awal so maka ko ami le check le ofule la wele ya mo to ne ya lo ai wo maka fa aba kunele la wele ya ku e o kingia no mako bola ko ko ma ko ile le pela wele la wele ko ai mai wa le ala la pela lo ya bola mo mau ne pa mo ia le tu ai sa ko mala le se pa na panau buat panau. Lembawan mabir macam yang sisi macam dia tu. Mata tu bawa lagi mana pandai. Untuk yang dia mau dia ngamal tu mau suatu Yesus. Amin.
whai nama. O a nana o la ua sa whai. A le fio tuangane maunga o rua. Sa iai, tu sa la ua ma aia le fio o uso na lea i Australia fo. La ua sa whai la ua onga mo a sa ua onga polisi sa mua. Ia o la ua lama sa whai. Whai a uma me uma. Ia. E momole e lama le whaatai le atua le tamanga le lei. O no rona lofa manona le lei sili si e. E wilawa ina tātou whanau le tusa ma le tonu ina na sili whanga. Pe taiane. Le ai lava se nea tātou le mwhaia. Na le atu lama e sili si e me uma lama. O le tana no ati le alo o matua ni nei taini. Paulava le mea. Moe whanua. Ia manuia lama lama lana. Ma ia maua song no fo ama mauni. I le mano le langi no tātou tama. Whaafitai mo me uma. O le watu le alo o matua nei e fia. Ia lama lana fia o so se mea. Whaafitai, pamanuia ia te o tō uma lama. Tōngo le nei, manu. Whakeo na whaatasi lana fio. Taini tātou tā ate atu, o iatu i ai. Whakamanuia ta mālo, whaatasi la o fio i atu nā tō uma lama. O le watu lea lo matua, tō whaasoi kua, ki manuia lama. Amen. E como ali na olha lá para ela é muito que louco para passar muito aí foi no carro que eu cheguei eu olha o cinema o quarto do cinema faz caiu. The names that are on there of our brothers and sisters, I would not have been able to, I wouldn't remember. That's it. But I've been he is my hero. If you ask anybody, everybody knows that he's handicapped, but to him it was nothing. He's always been there for us, all of us. Growing up, I had 14 years sort of living at our home in Samoa, Hawaii, and then I went to up here to go to school and college and everything. I left there, but he has always been there. It is one of my family that I look up to.
he's done everything that most of us, without him, managed to do. He doesn't understand, he didn't know what a handicap is by his disability. It's just he lived his life and he takes care of most of us. He came over here to Australia, and you know, it's always great for me to come and see him, and of course the rest of the family. And it's the last time, I'm glad I came earlier this year, and have a talk and sleep and ponder. So those are memories that will always be here, which is to my family. He is one of a kind, and we love it. So we say farewell to you, brother. Mama Sir Pipe has been waiting a long time. So, good luck in it. Thank you, everyone. Pe o ma o le whanau o le to ina lea ma lo tu e pia ia so
ao nai ki vai mana. O te mori mau le tautua se o matu to mai le aino se o matu tina. A malanga tuia se o matu to mai e ni se ala matu se o to mai se o tina. Poi mono ma pepesina. E peo se la tu, e peo le auro to inuni ka pe arwa tui e pia. E le ngata il va eo polinga fio se o matu tama se o matu tina. Ale e le sa vali atu ia to inene ila ino matu tina. Ale le atu le e va se tusi pe o se wale si ina so e le telefoni. Va tu wale si tu e ti e pe va tu se le la mana so e pi. So fatta e mau ia mai. Tu le so fatta i test. Au tu so fatta ni le loni. La o te no. A o te pia e mo mo foi sa la ina se mai fa ko na ki sa ma te pia a o foi te pia. Tangata mu o pusa moni o mea va pa o moni to ina ni. Ona te sina na pia. Ai le ngata foi le. Ya. Se o matu to ma. Foi mal. Pedi to a ta sami le ni I ame ni le na mai teni to le tala ni ma mai matu. O e ka ko tu le pia. Ya. So se mea na o to ina pe ma ko matu to mai na mai teni. Ola na te tuole no matu ai le pia. Eu ai ko ngare o se matu tina ma uso se matu tina. Eu le la to pele to ina ni fa matu. Ola na te tuole ni fa fa ina. O me le uma e fa tina se matu tina. I o matu ai ni. Ola vai se vai. O matu ai ni so. Ele foi mo fiel ta pena mai. Nei e ta pena mai. E por no win. E na no e uma na eu não sou. Mas não tô fazendo foi o mori que ta pena mai mata e mo va ma le passi e fatti se va tu io. Aí não mo fiel na. Aí eu fai acho mal mais. Aí me ensina a fazer ele. Lá no telefone mais tu la no e o na i tu pa fine te tu la tu mo ma ni wa o so te ya o e ni si ni ta mo so ma tu ma e a tu te la no ai ni o de so ma tu mo no e no le que no so io ai o tu pa fine e mo na ma tu fa no e mo le tu ma tu fa stai so ne ser. Mas foi o que falei, nem aí no lugar na leitura. Olha na lua, foi falar na mãe Samoa, Manicina, do Suíno. A mim se foi na Yamato Aina, antes de matar o fala, o lembrei da lava mãe. Voltando na Yala ou não. Le tau e fufuanga i o mo foi mai o tima. Ne tu no matu fa tele ka ro pa o fio tu au. Tu ma asocia na malanga se ma ma. Pa tele le ana le pa tai no tu fa yuso pa ma pa ai na le. Mata mo pia i asocia ma ma. I ana le o tu tai ia o matu pa ia no tu manu e lei. Ia lo fale tua tu fatu tu meu pa o noi. O no tu manu fa. E ni tato tu ma vai. Ia. O no tiro tu soi fua le alo fale tu. A mo so matu ola. Pa stai.
fo ia te le ale le o mai fo i fatalo ya wa u ya e se fo ila o ia fatalo ai o e ni samon mau si o tama ele pa wa lea o te fiama ale vi inga man fa tai le atua o no na no fa ma no na le i nei tau sanga i tele na i au mai e ora ma so i fuai tu e ina ne o le fa tai le fa i titia ai fa foi vere nganga fa tai ma le fa manui le atua o wa o ia la vai tu atasina tau sia to ina nei e tote si la fio to ina nei le se to ina i malo o le to ina e ma o to si la fia a to ina nei o le ai o me ta o le tele o le lotto e te fio na moli mauni si o ampo o le vai sa fia tua e a kai wai ai si wa ia so ina e vai sfu fa ia se te pu e anu ai tu pe tu fa peste e a e ai lava to ina le tau la vai uma a o foi na le a me fa ngal le e to e a to e sa foi a to ina le a e me se pu ne o ta ita ta ni se pu ne ta te vivi a o moi fo ia le sakte le le ona mai pa ne lava le man malo le tua ia ai o ne ta o le lotto te le lotto pe a e ta mo fai e fia o e na te try na me o mai e fai na tana vai tana ta ona pa pe le o ia moi ai an wa mo e fai e o foi na ia na tua ia e a te pa ne lava man ma le lotto ta e ia ia wana la tua ia e a e mo le mato e anu ai kunga e anu ai ia to ina nei fa te tai mai o na pa ia o me na le te man tua mai lo tu wa ai ora fa tai mal mato fa tai sili le tua o na lo na lo fa ma na le ma fa na fa e feta la na tau si ele to ina lea. O le to ina foi lea. O le alofa mai lea tua. Ia te ia. Na ia whae noa mai a mate o whana. To o wang, to o fitu e ma to penga pe sao. Ia. Ai o le alofa na lea na tau si ai ma tau le to ina lea. O le alofa na mai lea tua na tau si ai ia. Wa o ia lama na o ia whaina luenga. Asi o mato tina ia ele whaina luenga ia e. No fai e tau si mato. O le nei ua mato, ke ora ma malo losi. Ma ua mato ngā ruenga, ma fai o mato anu. Mato te whaafitai lea tuana lea lofa matalasi. Lea lofa lea na tau si ai, whai loa mai o tui ina lea mato. Moe, amu bia oe. Wa e o atu ina tau sanga i tele. Whaafitai lofa ma loa wanga le lea i mato whanau. Ma to foi o fa na we fa la ta sa ma fa na ta ai fa fitai no no stele ta si ai ma to o le na ta foi ai ma to lo wa lo ai e ti no fa e fa na o uso o fa na o uso fa fi e o fo i fa na o uso ma ta ti na mo la to tu nga e fia tele o mai ati o e pe a e nga is ia ma to ti ya Io la mon male se tama. O te le mani mali rona o lana. Ai ona whakistai a te ia. Ona tau singo mātou whanau. Ia, e lua tama. E ko fia whai kako. E o mope. Ia. Kata monu maure ngā. Ua ta fia i. Tau singa si o mātou tama. Ua mātou whiona. Ua mātou hinoa no whai o ni mea. Ia lea li iso se mea lava. O ia whai a mo i tātou. Panganuia le tua. Ia tau tau uma lava i tau
Sai minha ia fazer foi. Ia fazer a mãe. Ia o irmão mau pouco na lesina. Ninguém que eu apoio e uma mãe não mau. Aí se não é fio, mãe malo fala não faz sai, mas me o show. Faz. God is good? All the time? God is good. Very good. Ale faya se moni ma we we tama ne ya. Avere ne tem ta awa ma tem fa alu. Ko te fa ta lo fa yo me le se ko te ta yo sa ni ga. Ina yas. Ya me se fo lo na va. Na lo se fu. Na lo le joy te awa na venga. Hata lo fa lo suma le presteno la so fa fa ni. Ko slot. Pa tai fa. Pa to Zai from Tua. The Lama say, there, Fata, I'll find out when. Mola to fight Tua. The Lama say, Tono Sinut. I saw the Fata fight out long. When they saw my Fafia, I know Mola to fight Tua. Who will fire with that of Fantasy Layers. The Molima winner, family service for Mama Tua and way. E fatalo ko io sinuti. Poto mani le ya so fatalo talo ko fo ya ni lu. O wo mai masani. Ma lo so fu, ma lo le langi ma. Fa fatai ya lo fa fatai ya le. Fa fatai lo to mai o to ta wa ta to te amo fatas. Ma fatiamo lo ya ta to u malama. E ani mane lo masina talo na malama stasio nato. O le tua mani. Sata to be ne fo ne fasa ya lewa an malama tama fa te la ye fo nei fa na mala to fa na ko le fa yo ka ta si mai na yes and ko le mau tato ye oro mata mai ma fa ro mai Ona ia ainga foi ma le whai na bawa teini ma langa mai ai ma noa. Ma se sila mātou tina matua ia silau lea, ini sila ma whana. Whatalo whātu ia te oto. Whaftai foi lo to wala au mai. Whama whanwhana mai ia te mātou. Mawai lawa ma whanwhana. Aunties and uncles, dads from all over the world. Whaftai. Roma whanwhana la. No ai o te neas. Wa mea foi le aroa al tama. Ko tātou tui mawhutai. I ia le ari. Le mtanga nuenga I pele ia o whawanoa. Sunga I whawhia mainga ma I whatua. Mai se mtanga whare taitas. Ma lor fola. Whawhutai te talo. Whawhutai whamawhanwhana ia te mātou whana. Ala faisina moni mapu ya e winga to ina de to mani ya la fo se ngana sala se ngana no runga la ko tau vai e fama tala winga se ma to tama wa so stama to so fu ala e ye no winga ma na ya e ye fu no winga e le ma na ya ma na ya fa lo mo le stama tama le ai tama ne ma to to vale macho ya se lo poi ai si fa na wato ide si de ma to se le ollo wa le wato ma se vai to battaia no mo ne pe sai o fa na wo na usu ina o macho mo foi ia pia ina o si tia e pia fa nga wenga macho a macho la ai Mato I hole a mato wa o ngani. Wa e ni so whana o no so whamani a ino ma
o i foi pia o ngai ma fai nga ngai fai nga le nei o toi ina le mali aso ma toi tina sa fa ma tu ma ia e le fa pela sa ta o fa pe o le ata di o no so o le tama no to fino le ai o la na fa na u ma na mo se o le na na trato e le to o va lu ma to e mo atu fa na mo se o fa na o no so o na tu fa fino o se tama e le atu le ma lo se pe o no to fa fo e mo to si la o ia ai te le o le loto e le mana to i lano e anu le maumanga e anu e whainga nuenga a whainga vai e anu atu whainga nuenga a wale anu atu le stanga te tau na suisi e sifi e tu e nofo lava malala e wha au wau le nuenga na ia lai pawani mea sa whainga mato le whaina o le whainga mea ai o na te tulo o na mwohi le o whale wai ale si o le o whainga nuenga ai ai mato ai lo ola ai te vai ale e na unawa awane i o mato wola whainga o awane i o mato fia ai mato uma o la whainga o roa atu to o mato basi tama alofa fo e ote ya uma mato o mai nei atu o na olona na unga lea saia awane i o mato wola whainga o lo pene lo foi sa o fai mai o mastiva ai o mai atu nei sa i le luma na e o tangati ia le sa fai ani me sa na wa ia mamato a mata i mai pafu ai o winga to ina ne te le yo e winga las o le aso lua na ta lua to stasio ai na o moli atu se so swani ia sa sua to stasio o fa pe vengo le persino le la te tu ai le buka se tulo e o whāro mai ai te tono o whaile nā unga ta sintana ia nei lawa i whapesta sintana nui o toi ina ni o le pala o wale ina a o te nie mātou se tulo o le pala o wale ina e lau lau wale mai lau mātou ai a uma i wha mai lea o tua e ai se mea o ese me ai tu te ai ne o te fa no ata le o te fasa o mane le ya le tana te si tama le si o mato tama ma te ro pe si la fia to te ro fa na pa na vale yo to ina nei o na pau fa ya o na winga e fa so ai destamata o me la fa ta ya le tu o le ai o se si o na fa na o so o le pa la vale ai não sei se não é e aí na hora eu falei a tua e ela fala na hora não sei se para o mar nem na hora mas tu não sou forte a falar o povo matou muito e olha não foi eu matou falar pensar nós está se o não se ela trouxe escutar os amantes no malama matou nada e fa bem lá vai e anu fa pe mai o meu o visite a lua masina le ato se lua masina tani na avis lo natali ya ore wa lua tu mai ia o tato mo to si la fia o ma to lo fo e lo tani te o mo ya ai be wa le anu lo natali o meu no va de no malama o toi ina nei e se fia te tano. O isi taini ta te asi e fai fo i umaro te fia te tano. A wawa a whapea lawa e tonu o le whai tu lan ta asi e lo. O te rope maua ane lima ono o te tano e fai le toi ina nei. E las ta si aso no o si asi e fo i ai.
Fai fo lo te talo to ina ni. Me na te loa e mau te loa e le lei o na mawhawhau. Ni ui la mena o mana le iwa sifulo ni tau sama. Ai a te talo. A mata me ala ni whaama ni ui ai tangata la ni nofo sa mua. La ina nofo le a iwa. Wha nau o usu. O lo nofo le a ina a mata me na wha. E tau o mai mua. Alua e New Zealand. Sau lunga e Brisbane. Ali Canberra sa mua e o iam tau lang tangata. E tau o mai mua i mua. Ale fleki lade. O whanau ngā whanau ta whanau marotu tu ia wanele whanau rotu. O mātanga te o i Amerika, tau umai moa o tau langa tu fua, o na uso mo o tu whawhine ma whanau. Ai ai mo so mo o tau wana. Ngai ua na amina marotu. Le au whanau ia pari ma sari a fui man la whanau. Ai leo ta uasi ia mangani man la whanau. Na uma no le lo tua o a wani o te fia fa ata. O te fia fa ata wai. Yo le sina mio e fia ya o na le pe a wate ma wai ata. Ya o va to le e fa sama. A to e fai no te tana. A o te to e tama fai e a fo e ta o mo o ma tamata. Ai tama fai fa ya fa mania tu fa na o general. Whaamanu ia atu whai, i o ai na uma wha meira stu i na aisea. O wheti, ea mai ea wai whaamanu ia ma tau ngō tangata, o mai le o nofo atu i. Ai nā le te leo whaamanu ia mai a te au le, tatu whaapsama. I o nā ata leo si o tama, whamai oi, tā leo whai si o awhine. Nei nai, mo ia te leo ta uaro migo, ai si da fia le atua, te hatu whaamanu ia te oi. Yo katu le ia walele, kasi lau mea sa. Ia, e lea tai na misi ia me te taro e whai. Ona a inga, ai mai si a o tauranga soifua. E mita ia na rotu. Lua afe male lua. O le taimi leo le lelo COVID. Lua afe lua sku lua. Sa mato whapea ia mato le alu malanga atana. Kala au mai le uso ia malengo ma mufia mato te oti o le whani mai ua. Na au mie mato le fuma. Mato o atu alia, ia ua mato o na le taito tasi taito lua i tono le. O le botu lau ta oto ali. E ti ngana tau maa napa. Ine o ke seni no me o lai e whai atu i le fufonga. Ane ne lawa e tau mwhai lawa e. Kese a kise lutu. Tau mwhai fo i lawa e. Ia e whai atu le. Te, au e te popole. Ma au e te toe tau mwhai e tau tala. Ia ngau le te tau whaamana wa oe. Ai lea, tau mwhai lawa e kese lutu. Uma lea tau mwhai fo i whai me te tala. Ia, o winga ngā tō ina. A ane ko i whane mai o tāo fia e. E whai o tā me ia po leo nai tīne fō mai ma nai lau whai ngā rua. Ai po lea lawa le lewo le pū. E mana o amu e usu le pese. Ia, whai le lotu, whai le tatana. Ia tu ua i e whai. O nai, o le mea o lai fia e ero le lotu. O le mai e so muli au. Wow, ta oto pari ia si o mato tuangani. Ia sa whai amasi asi ai. O inasa loa ai. Ua e suinga, ua tere e suinga i to ina. Na ua lua tu le mana tana noa. O to ina ne, te roe si la fia o mai o ato sintanga no. So se teimi a te aloa i asi moe, e ona lang TV, mata ko kalang Samoa. Tantaya, por tantaya. Ele disse a ela se mete fia yo e winga le fast ma le chapi. E na ya no le ya mo te hina wa e fa matanga mo me mo ya o me lo bo e sa mo. Ya e o foi a ba ai me lo bo. E sani fia ma ya. Ata fia. Meta. Meta o to nei e wa ma no lo ba i wo.
uma na Sabrina mau. Mau se marolo foi o aquário. Nascia se ia ono le foi sa me vai só na mateo aí o polifana no ar e Brisbane. Sa mai no pani. O teu só tu le potu. Ele é ona TV. A gente tira mai atia. Well, esse actor. Smile is gone. I will hear all of what TV. Ia o la tfoia tau fai fa actor fa fia. Kan kwa, na me wale o la wa ele me ta ta ila TV. Ile ai, ele fia mata mata. A wo fita otto. Kwa sia, esse meu. Esse meu, kwa fa mai mai. Família. O fiado vai ser outra. Ona o lo ai. Ele tu disse uma fitanga muito má. E ela é saudável. Ai faz taita má. Faz taita o mana. Faz taita o rofa. Faz taita o sia. Ia ngata ia i mātou, o lau whanau to o tele napa. Ia aniso whanau, o mātou whanau, mātou whanau. Whaafitai, o le a whaauau lawa e mātou i whiau ngā ruenga pēra e. Pese mai ai tai uma. Whaafitai i tāngā ruenga. O tō le whatu, tō ina lea. Hai mai tō le kālesia. E lei a te ia. O tō ali mai lei a wharetima mua ina. Lau whai ngā ruenga te tono mamutu. E lei no whai ngā mai tō ina lea. E whai mai ai o le lutu. Ia whai foi o whai atu. E te whai mai i a mātou le mauti o le lotu. Ai te le whai lau wāanga i le o le lotu. Ma lau wāanga le kempera le o le lotu. E o mai le lotu ale te whai mai i a mātou le o le lotu. Na ata le stoi na whai mai. O la hau te tatalo mua, tāru sia o mai le fina alo le atua i a rātou na. E fo i mai le lotu. Ia tāru sia. Tāru sia wāru stoi ina. Ia lau mai wāanga le te vai atu le lotu le lotu. Ya, whaafitai mo mea manama o sina fia whawanianga. Ya, o lea ngano oe tātou mawhitanga. Lau whai ngā ruenga e o te le ino whai lai. E mo mori lau whaafitai tia. Lau whai ngā ruenga mo rātou whaitua, ai mai se lau o sinoti. So se mawhitanga lau e whai ak sinoti. E le ma whai no mātou fo i fua mai no mātou whai. E whesili ala o whai ngā ruenga. Ai mai so tina mano Roman manu. O a mai sto ina. Amo ia o owa nata msanga. Alo whatena tu lawa ia mai. E o whai ngā ruenga mo o tō whaletua. Tina amata mā mano Roman manu. Pa ia mana lasi o sinoti. Whaafitai alo. Whaafitai alo ni lei. Whaafitai tamana. Tai mo mea umalamu. Ia manuia la malanga. Whaafitai mo mātou ala noa.
le wa o se atu fina. So mai ni ka se tu. Aho te ua o le atu fina. Ona o se le sa fai ma pele ia te atu. O te ua le malo. Pai tele isi mata malala. Oia le sa mama pita. O le mafutanga mai te malu ne. Sa a mata mai le mafuta ia i le lua. O i nana o i loa i te malu nei le lua. A le asa pitu, masina iwa, tuafe ma le lua. O i nana. Pa mawina i mama kutama. Tama ma le asa pitu. O te moli mau le me kama. Oka se alofa. Tata whakakonga i mori mau o mabai. O se te mai o te. A le mama kutanga mamoi. Te le i lopo o si i le leo te mani mai ka te. Ma te tala noa. Ea o mai a te au le pele, le lami, komino, ka penama ma kutanga misi o te mai. Macam novel fale ayah fale ifai ngapunga. Mami ana fai. Macam-macam TV, macam-macam show usam TV fia ya tu ina peo Colombo. O show na fia ya. Yang mafa alo fo ya tu ya ta ite macam-macam show ya tu ina. Fia macam-macam saula TV. Aita te reita macam-macam TV whaamutala mai a mo ia te orti le show lai sam TV. Whapena mama whitanga. Au te iloa, o le pele o lo mata li ino na loto. E na mai koe mi whapena o le whaia. A moe, Pato ata ula ko ia i umani kepali. Ia susah pun kepali ibu berkumari. Pai mana celai i nak buat, pai je sambil nampai. Tapi doa yang bayar sufu. Kalau bayar sufu, nak uang bayar sih. Umana Allah. Cuma keluar, dia yang mau dibawa itu saya sih dia. Oh dia disuing, omoy, na ua macam mana ya, ua macam ona ya tu kita jalan tuai. Mama lo itu me lo ia lo na mafu fausi itu lo. Jadi lo sangat jalan normal ya. Jalan normal sangat satu ya tuai macam ua ilo le malam ya. Ayah malu asa na cara doang. Acela mona la acela acela cabai lo na fau li cemi ni. Ya wa macam cara doang mai. Wah mai pergi am. Acau lo sudah susah. O upu ia fa along moi beca linga cai macam ngai o wai cai ina. Ang juli. O cau ada malu Ele mapai na balon na bima. Eno ko macam wa ima yung chofa pa. Sini mo ang bola ba. Wa mai abot. Na tawo ile. Wala na tsala po iya mawo. Wala may umul faali mai ile tuya ta.
So anga ave te mai te a oma. Ma so anga e o le lotu. O le tau lotu ale nei e moi aso, uma aso, uma esesia. O le lotu, ma le a oma e wha oma e te meti. Ia nei wha omi se mori mau. Ta mā. Ta whimana lau malama. O toi upu lava a te le se wani e se mai mani mai tutu o lo. Te lotu tele atu o na o hemi si o whanau e me kato. A oa o whianu e o whanu. Tana si o. Te tonu fo. O le ngawa ia. Nang ia lau malama te mau. Alo whatele atu. Soi fōra i na ia. Walau tau silfia te na wana o tau silfia o maa Ivas fo mai pātau sanga Masi mai tolu Lolo soi fua mea wa Ami ai e tua Olo no minga Ene mawhaia e stasi o mātou me whana o na mima wina Le hiva se fulu pātau sanga Olo soi fua mea o mātou tamaa Mo le whaisa mana me mo silfia ia o ao nei o le awhine la titi o taina le muie o moe whanga noa na sio pepe pati pina te whaai o tausanga e se fulu pea tanwai se iau o lawa i nga hikuru soi fua ia sama mafuta ai O tau mawhaia le vai a sto tape pena pa mo moe o si o tanga, si o mati tanga. O pai tu si se mo ni mau. Peita e. Iwa tau pai tu si se mo ni mau. Nei ma se mea i pidi, mea le te maa o whao e hai. A pēleo, na o mo ni mau atu lo o to ma o whatu. Ai mo ni mau moni mea i lo noa. Tēne mea le lei ma mata o fie o te mana tua i nga io mata te mana. Ei tai ane aru le pole le e le ma whai o na oma na te o lau lau. Au lau te ma whai e mai ni mea tā ua ma ni luki tā ua. Tasi pēlua e whai lea ma moni mau ni o loto. I winga o mata te mana. E ono tau whaafonga ni si whausi la fia o toi ina e ngasi i pili e lo se tangata e manos. Au le loto, o le tau loto au tangata ato o toa o manos. Le aise mea e le mwhai e moe ma whai, tangu ai le loto e te le. O le memo muana o te au mai o se tala o se luki tele o ao. Mato whamau tui vai se uta ta sana e ape, se lau, itu wani. Mato atu ngā nurue i kare se e whakasai, vai se uta au. Whaiwhi au ai, le sunga ia e tuwale, ti wani mato tui asini a pana. O moe o le me tisi mao yo, au mate tina le e whakasa mao yo. Fia ana se tina, mato e fōi la na lotu. Mato, au ana e nga whai ta whale la se uta.
ele whakasai na suta. E tai ane, os e asai a anu matamai whenawena. E fia te lea na whenawena e sao ne le e le ka leskelea e anu le lotu e whakasai. Anuai, na i ua, ina whaavaele e kalesia me tutisi sama i vai na seuta. Oia, ma nisi leo whainganuenga mana rosa i e whawhai. Foi se lá, o se vivia ale, ma nisi leo whainganuenga malo e sunga ia e sara ma whakoa, sa whaavae hina le kalesia me tutisi vai na seuta. Ona lona loto ale foki ai na kalesia. Temi nei, o ina temi, le esa fansa. Sa fai le loto i le fale sa i ai ma nofo ai ta mawhawhi au. Ai na nau ale to ina le ia fai se fansa. A tau sila i le temi le fansa lai tu. Este le te lea luna wena. E mo ni mangu ni se lo fai na wena le ana nana mai. O matua nuenga e fai a fi manu. Le manu luo le e iai le fai luo le kalesia. Sa wai e mata o te wau e sasa i alo le manu. Ai moa mai e tupai. Ai ni muli e ama le tui ina. E anua i ana i le mawhaina nofo. E ua i ana ina i olo na vai ane le si manu manu. Ai e anu mua i ama ne ia. Se ia o lama ina mau tūina mai vai se o ta. Vina loa. Mata te o mai whakone. Na i wana tau ni ulan manao. O mai te o malanga mai e a whisa rao walu fitu, walu ala. O mautu o mai mata o ni me. Mata o anu lua i le kalesia sofa tasi e le tu. Ai anua e le mana o e le i atoa anu fia. Na i wana fo i mai i le ma te nofo i nei plaitau. Ma lo loto e loi plaitau, teimi stoi ino e vile mane anua. Le teimi le nā, ai e whaia na le. Se i au ai e wha ai te mei. O ia mauna tūri, e o ai ua no se fua. La mai no se whamtana mai joe pai aso so e fua se mai te maa. Tanu na anu kanta ua e isi o so. Tanu na malanga tua ngani. Matoa ai e nga wasa fui a o na wina. Wale tue fia tau sani, le tele san tau sani. O wale fia. Tau whai a lea wha fia ni loto. Anyway. Kasolono, mana watu, fia tau whai e whanga, le ai. Nei wālea na māhoi whanai. Ai le ioa wale whanai mai le wala au le ambulance. Oi no wate ambulance. Kisiri mai po e tangata e potu o whātu fō mai. Le la tāwe a le oi whanai na wano matas. O tilo ati o le fōrina, o whaanoa noa. Ai sa whaila mai au whai ina. E avenia whanai. A so lulu se tofi as whanai. As to anai. Ua sui mai wana matas. Ua na ale te talo, pese. Ua le ai ama stoi ma whau se mea. A wana ale whai ale ki ina i le tua. Oina. Na oi loa ai. Leva na sala ni moia. Leva na sala ni moia. Peita. Kalau nam pe ni fa o ni le mata. O fi na wa i le tua. Tu fa o ko ni si aso. Ai le fi na lo le le tua moia. Wa fai a no whina. Wa whama no roa na ona. Ni me tau sama i te sa au ona. Moe. Mato te whai tai na te oe.
Telo no tau sanga sa e tau si. Ia i mātou umanga mātou whānau. Mātou te ki ia lea tūai no koe ma o soifua. No soifua whinau, no soifua au aunga lea tūai sosa mea. Ia aru ia mania o lea uma sa e whaia mo mātou. Mātou te lea whanau ina o lea. Whaumanga o mau. Isa pese whaamakai o tūna. Ma mone atua i o lo whaama. Whaamatanga atua i o lo whaama. E mātou mahatanga ma mātou tūna. Te mga awa tu sa whanau. Ko mai e soswani mai. Le pese mai santo. Hoy sí que pese ya. Santo. Le pese mai.
Tena lato kesi. Ya da mano le amo panau. No. Amaya yo na so mai le ma ko mau. Ada ai na tina. Na ya so te. Ua o tau me tau a lelei. Ua ilo ia te hao me tau sinonga. Ua o tau i le uku a tutua. Le mapali o a inga, wo mai pelo a fia mai. O te tūne i luna o oto, ma loko oto o tūnua. Lui ma luna, pa manatu ina, pere soifua. O le sa stili o Tarua ia te a. Dr. Ma
pele o noe whananoa. O ia o loo papa, loo malu, ma loo naru se ina, I taimi uma, o loo oa. O au, o Fiona Malala, ne a whine to atasi o alei, peitai, e pei o sila fia ai e to te o au e a whine o e whananoa. Tango no whanau mai, sa tausi, ala lofa, mataitai au, papa no mama, mo le whawi ma tausanga, tū i le alofa moni, ma le tausina whaamahoni. Papa e, o oia le māla na nama, I tani po I sāu, o lo tani kū, o tani matanga maruasi. Al puna o le file e mō I te tono o Joshua. O lo o boko, mai sa fusi ai au, ma whana I le mawhai na mawai. Masi au ata ata, sa pei te laa se suri I aso. Ua haka. Le au matua misa, misia lawa oe. Lo taitanga, angalu lei. Lo leo malu, no leo malu, e musu mai pa malosi, me la lofa, e le rumona e kua e mai tato aluma. Sa e te talo pea mo au me lo watali. Ma ona te talo sa avea na pa kui aso uma. E o mai ne aso. O te lamona pea lo nanga lo mato sio nanga. Ma le musunga o le pāma noea. Lea I taimi e mana o ia ai mai pile e mo. Whakatai tele papa. Mō mea uma sa e whai. Mō au te taro, au whautuana, ma au haoma. Ua tūsia loa lofa I lo lotu, e le mawhai o solo ia I so se taimi o se tausanga. E uiwa e tuale nei malanani. A te mau pea lau moa ma lau hanga te tono o whati aso umu. O lea liki o lo lea leo manue. E le aise mea o te mati vai. Nā te awea o I mea I ane mua. O te tau te wai. Nā te taitai a o te whatako vai take lea mu. O te tau te wai. Nā te whaosia mai leo manu. Nā te taitai a te au lea no tonu. O nā leo se wafu. To wha o e papa. To wha I le file mu, e le to e ala mai ai. Ia manu I ala malama, I le nuku o le file mu. Se ia tātou to e wheo ai, I le asa mata mō whia le hi. Ma te arufa tele mō re, whakatai. I'm Andrew, one of Papa's grandsons, son of John and Malaya Kerwin. I'd like to dedicate the reading of Psalm 23 to our Papa. He taught me to recite this many years ago from a Koloko White Sunday. Nā te taitai ia te au, I tawhatapa o vai tape le mu. Nā te whakosi o maina o nanga. Nā te taitai ia te au, I ana o le ane o tono, ona o lona soa. E uri lava I na osa wari, I le wara o le ata o e ati. O
se le whewherawa I se mea lea. O wā o oi, tate whātasi mahawa. Lau la au, mo loto tōku, te whaamawhana I nai au. E te lau mai mea, me lau ai, mau I lupa ko e te mai a te au. Ua e karo wina lau unu I na sua au. Ua tau sua lau ipu. E muni mai a te au, e amana rei ma le anofa, I aso o na wana. O te nofa foi, I na whare tua eoa I aso e tēnā rau. Anuia lau malanga papa, I atu eoa te lau tā rā. So papa. Tia ma whare mai. Mao te whio ai. Whio mai sa. Kuina. Whio ai ne. Ai na sa lena mo yama. Kalau sori. Apa ya detak. Oh, tu mai balik. Around Chile, if I support him now, or join the day. Ole, the fear fire, the fear fire, Marina. The Swafa, Tawila Sa, Mama Sadi, but join the day. Or the Swafa Sa, Masadi, no Masadi, ya, it's join the day, Obalala. Le reala sa fia bo pe sa ole so fole sa mama sa de pa ne balala o balala ta si de dor ba tu sa ni sa ai to fo fa ta tele o ba fo e la ya se sitanga ta o se tama ko se tele mai sa ai to fo fa e go fa no le sa fo ide tas que era olha olha sei mais dala numa basani ma malala termina no o mai o xigana esta cima lima olha que vai tudo ile tá safa na olha só é malala olha tá cima todo escuro olha tá safa na olha tá cima todo viva e iba tá usar a tua aí ia palala ya cha ole o tu la e fia faisina au bo a no a bol de fia fi tu sobre oi nei o mo vai tu sio yo ane le ba che via Gesù che riso sa tu sia io ane il lono ta ko se fulu per ripa a e fu ko lima e fa per o am nei o le bine o la o to o le tu mau ya cha o ia e fu tele mai o patau ai e to ina maro lo I foi o pulea o le tu mau ya cha e fu tele o te fia ala ka mai le goa palala
e lua mea sa i afi ai sa mo e sona mua a mata mai le tegi whanau ai le sunga ya malala ta siiva tō se fu fa solo atu tua o i nā sa i no ai tu tonu o alala whanga i nuta i tasi le me ta o le ta inafi o le ta inafi nā ara māsani a tangata mātu e tafu i tele malala o nā asu le i le lefu lefu e wha moia i ola pe malala reia a warta e au. O aso ngai tau le bobo ia fikus. Le kau le bo o lona rua. O aso foi na i le ta inafi na e iai le me ta o le wha matua. O le motu ola. O le nā motu e tutonu o sinabai o ngā au e whapea e ola lama. E ola e po atoa. E masane a hori tupu laga e sona, e whio e awa, o fese whane o skoi ai, e ka pio e po ola laga. Sa iri e lafi peni lo. Teimi lea, i le tuli surima lo na tau amata mai tua. O tāua la, o lau ai e toi rei. O moe whanga noa na lava, tupu ina. I tutono se loti. O le lua sepulu lua nei au tau sama i tutono o sari. Mai le nā lua fuku lua. Teni e masa na ma whailo e ma tōrere. A ola na ma whailo. O se whailo a inga ma me to. O te la mona ale. O te la mona ale a roforto, ino e te... A ma whasongi. E o te la mona lo na rofa. Rofa nau. E leo leo rofa foi lele. A le rofa o te noa, te nau mai to e ne rofa mai ana. E o mai le soile e maro. E maro tua pero roto. Aina whapeo, le soi fuma ma whai loe foi. O le nā. Tasina me mana tua e roto le tamata. Lua. To ina le tutoro sinoti. Leo fia. Tasi lea whātua tua loe sai, o lo hitoro sosne. Lea. Tasi lea whātua tua a noa. Lea sanga lua tutoro sinoti ne. Ma fuasia. Ia o kontea. O au tuia. O mo whaga noa o malala. Nā tō te iloa. Te iloa i ara te mino sa wai tau te sa ua uanu te wuntia. I lau te a tātane o stangata au ne lei. Toi ma losi te temu. Tu se losi furu lima tau sanga na amata ina ma whai loi me ma tangata nei. Tangata au ne lei. Tu e ma heso i ala whanau au ne lei. O se tangata whātua tua e rea, tua me tangata. Ma fōja. E le temi au e la au i mantua. E a se la au, o whapare ina i whailau tusa stokti. Tasi le la, tasi nā pōtau. E a se la au, o whailau tusa stokti. Lua. Sau lesi whaitau le la ue lo o wha. Lua tau sanga e vea ma tau tusu, tau tupe a skoti. Ma fua mai vea. Ma fua mai le mawhara whanau. O onga whare a nganga e reto ina. Lua. O, le lua se folo ma le lua tau sanga rea. Tana na mama sani ma tau ina rea. O aso fo ngā whai ngā me. E le whapea o le nāru furu lua sa esi tau sanga sa le oase me. Le lua furu lua fo ngā whai ngā tau langa tau tonga o sa ina. Ita o rei. O laua ai le toi ina nei ma le au lotu lea. E uma loa le ipu lea, o uma mautu. O ie whangu e moi ai whai au ma le au lotu. Le ipu o te mata. O le tau sanga lea tai nei, e le ilai whai ngā me. Ai sa nau nau o lotu. Hau ta sa au fia whai loa i ai. O hau te maa sani lei.
Sa na alo loto te vesili le foi fa. Ta vesili ya fele. Skoi no boy. A fe mai le tale fele. O ye nei le la sa ta. O ye lo fa ga le fa o fa pero le to le so. Fa vai su. O le vede. La o le tu mauia cha mauia de fo. Fo ia la ruela to e todo ta la ruela. Todo snot. E le fa na ese boy e so se fa na de. Le la. Au curso setembro, octobre, novembro fa na de. Da rofa. O le ale e to snot. Nada. E tu sa, e tu faccio sei non togliere, che ne fa per la non c'è go. Tu sa ma lotto per ne ne to fita ora ma. Tu sa ma lotto il veto. E allora non tu se la fa come le tua. Le fa mai su. Oleta tu mauia te e fu. Wow. Malos. Mana oleh tuan faya ini. Ya, kau yang lain, Pak Doro, Pak Nawa, Aboy, Pak Tekceria, Pak Tekceria, Aboy oleh ini tuan faya sengat pun. Awak tu ngalu asal faya Aboy. Dia sahaja Aboy macam macam lawi doa itu tu rosidot. Maar de trouble neemt tafel naar ja, zo gaan we. De vijver vervangen. Abe oma. En hij se bij. En hij se bij. Vale, todo wat met jou in het todo. Als dat met todo dan. Vanaf af we foilo. Zo het ik tijd. Je let op foilo. Avea garuela le lei a boe whangadoa o malala a tupunaki e whai mata inafi whai ma motu wolo e te ati afia e ani te wha mawhana whana ai a wai mawhana whana lefa mai le Iesu le tu maui a te ma fa na fa le nga le sa todo o mantur to ina dei le ngata le fa garwa a o ta na arwe ma lo ya o se o le tu so malia pa ma le mai le tu i tanto boa ina ngalo Yesu tanto fa la talata ma tu mau ya ti tanto te malo sei amen. Now we want that more. I ain't not now. I know. Makase makukala. Eu consigo a filha dele. Porque eu inga le sa fa me mel ya se casio. Nada de euro. Da tu la se mako que se ka. Al pique mula fa. Aba e koya le mako. Par koi ma kon da por koi ma. Ita tele fia mandatu.
tātou koto mātau nei. Tātou te patipatia, soifua, tamaa, ia moe whanganoa, malanga whatuku inati whakai. Sula sunga i sea, tai tai o sa minga, Leonga Kristene Auso, sua tō sunga i tau sintanga luenga o sinoti ni sa welese mo tō whatua. Sunga ia o ao, nga o sosuani mo tō whatua, kiti a kono hana manu le kalesia. Aina na lua, tō mātō koro, o mai masani, le whanau, masa mo o koto koto. Opa ia masa, o le anu o tuia whaatini o tau sala, o no o taini. Ai o tula i atu, man whaalo alo, e vea ai mātou nei o sui, o uso, matua ngana, a seu pepe, o le sa tau siri, ia moe whanganoa. E whaia se mori mau, mai le nei tu o mātou aina. Ia, o lunga nei, o lo, e tō se pūlu le whanaua, kui maono bo apisi, o pepe sina le tawai. E lona wha ia seu pepe i whanau, lona tonu, whaiu, o mālo, wharengi yang, o loo iai ia le. Tuanga nei ia whani, tau whinga le asuasu, ia mawhatarangi, aluni. Lona wha, ai seu pepe, lona lima, whaonga, whaleono, puimaono, i o lona sui, o lotula e tuai, tau whinga le asuasu. Lona ono lo tamā, whane tele mau tia pele, puimaono, lona fitu, puno moa, Mark McVeigh, o lo tu ina ia whane tele Brett, Maluana. Thank you for coming, cousins. Lona balu, o Auntie Pari Mema Espino, Lona Iva, o Anori, e soka matai ututalonga i atenga, o lo soifua nei la ia ututalonga no i manti moa o i usila i la uolo mo i mai au paanga, whanau mo i whanganoa. Ia ai ia Uncle Billy o le lo suafa ia Pari, Waonga, Avaia, mau te rolo alala mai ala pertua ati patu le tātou whakatanga nei. Ia. Ai ola matatu le mātou mori malu. There's a phrase that goes, there's no greater loss than when a father loses his son or a mother her daughter. When God let his son Jesus die on the cross, it was stated that the world would darken and the earth shook. It reflected a sentiment that the death of a child is an exceptionally painful experience for a parent. And history has repeated itself 28 years later. The year was 1997. I was on holiday back home where we lived with our grandmother in Apia. And it was the end of January 1997. I was ready for another year of university up in Newcastle. And upon farewelling Grandma Pepe, she gave me a letter and said, "Tell Sir Pepe to come and look after me." Hiya, Sir Pepe, so I brought Grandma's letter to Auntie Sir Pepe when they lived at Mount Druitt. Auntie Sir Pepe opened the letter and read. She smiled and wiped her tears, turned and told Uncle Moi Whamanoa, "Pai mai mama, polona tua, o te watu e tausi ia." Mama wants her to go back to Samoa to look after her. Uncle Moi Whamanoa said, "Ya, ka oe lava e te tupe tamaiti." Uncle said, "Then go. You are the only one that the naughty kids fear." Here are the naughty kids.
Pepe flew to Samoa without their beautiful baby Leona. Grandma celebrated her 95th birthday on the 15th of March, 1997. A few months later, June 27, that was before the international dateline changed. So it was June 27th back in Samoa, whereas it was 28th here in Australia. June 27th, Auntie Sepepe passed at around 11 p.m. Auntie Sepepe had an asthma attack. So our grandmother said these words: "There is no greater loss than when the mother loses her daughter, and a parent should never bury their child." And these were heavy statements made by our grandma at the time. My father and his siblings asked Grandma what to do. Grandma said, "I was the one that asked Auntie Sepepe to come home." However, her children, her husband, grandchildren all lived in Australia. Therefore, I thank her for coming home and be with me these few months. But the love of her life are in Australia. So Auntie was brought back here to be buried. Our grandma passed 3 months later, 4th October 1997. Doctors stated she died of old age. But we all knew Grandma died of depression and the thought of burying her beloved child. And here, Uncle Moy Whakano passed, I would say 3 months or 3 weeks after Bani passed. Uncle was a very understanding man, and he loved Auntie Sepepe. And he would agree to whatever Auntie wanted. And he had a great memory. The only time I knew they would fight, Auntie Sepepe and Uncle, the TV remote. Uncle Whakano Malala, when I bid farewell to him on the 5th of July 2025, he said, "I told Papa Ali, I told my son, to go and continue my services to the church. But now he's gone. No fire Papa Ali, alo wa'awala tanga luenga le lotu mara e kālesia. Ona ua le mawhaia, ua o le mawhaia, ina ua lea no wai, a lea ua ala. Tā leo whaia le niti e sutoi ina. Ia, sons and daughters of Moy Whanganoa Malala Patuku Ngati Whawai, and I think we all know that this is what your father wanted of all of you, children, his grandchildren, to go and continue the church that he founded, the services that he provided, and be laborers for God, for your labor will not go in vain. And in Jesus' name, Yemalia na Malala Moy Whanganoa. So kau kalendile mamalu especial Ecclesia Moy Whanganoa Malala sa kiu a puki sa kiu whamakala o a puki awa longu le Ecclesia siang whangau ai mai sio le ainga apua ki mga fu lea o kaura lo masai o mamaiha o maka foi le maka lo fie o keriso a maka ni moni mau o komo le aio pia me le ilo fiso leo
so mai e ro le mai fa ke ku fu mai ke le o inga sa kausi ai malala mau mau so ku bangun no afa lo mo ko le kinga la ko ai o ya kala mang o inga nga fua mai ai le mauia o le kua mo malala mo mausu ale ko sisia ai fa wau le te mori mau ai kuri kau mai o ko le mori mau lo sulu lua kau sanga malala ai fa ai ai fai fa o la ko fai la u kofi fai la u lusu lupo lusu koka usama e fai e ia fai au na ko fu fai au a como foi o i le vale lo fiso lo leo so ma i le ai na kai o ha so me ai ko kasi solo man ma ko wai ko como le ai o pien malai a como i ai na se ki ai kai no le vinge kama mas ela vai para foi olhar o sonho na lá de que a como lá de que ele o sonho a como ele é uma facção de pessoas que ninguém usa foi né faz lá o sucafu faz lá uma caquioca ponçar para o vale faz ir lá pega o buca mangue aí o ir lá leva maçã no seu bebê ou e como leva maçã no seu bebê olha que o amalala si lo lava no so fa makai amalala i le mo sa ku ya ku ar kai mi de o fai a meu ko fe nisi foi i ma café de fere o i ma ko ai na sa wala ma ya i le mo de sa ku ya ku ma ya pi i ma ko ai mo ko ku de ko i ma mas eu pepe o i foi no lo ai foi caro ma foi ne ko mi mo wa kano ma ya ko inga ma ko sa ya yo ma kale na ko inga ka ke lo ya o inga sa pe mu lo sa ku ya wa le ya papel se kala de ko inga mera le am le ane me ma ka u kia ke va ye i so ko inga e o mai na mo sa ko le fa mo o nge ya inga mai support kuri makanga pea au mai kuri mai pea mambia mo ye leo ko ya ai au mai ya ka ko awat ko mum be ai se be ka ko wa so fo ia fa pe mai sa ku ya ko sa fa ka un me ma ko am me ma ke malala ai misi le ba mai mai i kan mo fo ya para não se pepe no ko puanga ko inga i ano ma fa lawo o so mo ko fa sa o ma ko wala fa ka si pia sa ma ko wala fa ka si pia o le na malingi o ko no makang ide a makang ma fa vai yu so mo ko sa pe yu so mangi ko fa fi o ma ko wa ko ya wa ko le pe le se na ko fu ai wa ko i ma ko ka mo ai kala mo ai o winga yo ko i sa fa ka no ngai le oficial fa le mo o ia na ke ka ti fa no mo meu sa ko meu leo ai fa mau na a mo meu leo leo mo meu fa wa ya le si ba ku ma fa mau le ko i mo meu kala ka ko ye fe wa fa kala ku pe la bele de fa sa la ma pe yo sko inga ko hen writing at ko inga ma ga ye kasi le hen writing a ko kilo ye le ma ga ye yo hen writing at ko o inga ko inga ma dia de ga pa lo fa de so ma fingi wa lo ma fingi de a ko fia ko ki o ku ma ga ko inga kala go e mo ma lo ma fingi le do siria uma lá fai garba ko inga fai garba ko inga pe po le as falei asu ko ma no ore vai passer com movie vai passer sa ko la de bang de a polícia
Ya maka mai ngat fo sa au sao fa i mai nga si se mai bele ngor ko afa bele ngor ko afa bele yo yo mun berkata ke sao mun berfaku fakol liyo le fa no mo ki nga fa sao ai bele o ko ma ngayon nga kung sa pau le o se o kaka mua le o mua le malala nga maai ilang fa ngau nga ia mua mai fa mua mai al masangi la ko fa mo ko lo ko pe a o mai se fa ai mu man le ma mai se ma pa di ale le ma fa no mo e ko inga sao phải để mày câu lên của những cái cầu quần vào lên cầu muốn lót vào lên qua cái của sao là cái phà mà còn bé ai phải mà thì sao phải để linh ra là phải cái đi cái như cầu muốn quần vào lên ô mấy mà là cái phà cầu kì để đây phía sau coi mà để phía sau coi người ta đang đi ra phà kì ai fa ko ala longa wa fia sa mana ngo sa pali pisi barwong barlima barwong barfiku kang kamuli ai ngo mai Australia fa ngaka roder pula fongo Australia ngo meu makro malalam se pepe ayo ngo fa la interview fa para la ya se pepe ka fa ka interview fa me se pepe ai fa femo valua se kinga la so fo kinga ai fa pe kala balala ia ngo fola o ala wa se fa muri ko inga shonga kali muri ya ko inga shonga kali malala saya fa la uma de lukule makafele sko ingo se loki uma de masa ko Faungai faunalo sama pokele loku e fakasai pia. Ko ya fili malala ile fainga mainga ole falsale faungai ko inga ko ya fonga mai malisi. I vai pase yoga. Muri anga ko ya fili ko malala ko ta fainga bepisi vai pase. O se kamai kuri lo inga lo ngalo fai de kuo. Awase mawia ufanga male aima ose ao sikama fo e kausi makua le simele ki ka winga ku ya ki ko le fa ya uso malala mo kele makupula vaka lo nga mama kele kupula vaka sini makua va pe ni fa va pe awa ku makua Maya manfanga au si bakwa pole na mau sa ba yo kwa mai yo ka de ku bang yo moy al wa ku afako le ba ko ora ku makwa au nge ye se me fa le ko spoi mo fa ku ina ngele ai kausia ko ina mo meo manguia o kanga ka kausi makua e fai mai le u por spoia ya e apa yo kama malo kinga fa leva ai ngayo wasu ai fa mai pula fogo se fudu ona yo fa mai mama ai fa mai lo fa sa moama ya e apa e fa kusa ile apa la me ko le apa foi le ai te wasoia Ao maru kuni nga marie e kai kono kai fa so mofo fa kan kani kai ni o ma foi e fai si e fai si fai ka ka pule vale ora pe ka kuni nga marie o inga e fa ku sa ye do pule lo mo inga fai keke mele fa uma se bon mal ai mu malema pari alei siria uma que afia
Sa ngai angi la ia ai o ai kari whangu ia o Jesu. Wa iku le ko kau singa i le ko kama. Mea sa kau iwi e lo ko kama. O waso kungo. Ade. Sofa kamale alo bale aga paia amen.
e le maota o le tu. O le si tama i matua, o le si tama i le titi. No maua le o le awa noa i nau whawhainga ruanga i le tu. Tu sai fo i mai si tama ta whainga ruanga. Whainga ruanga le le tama matua, o lana ngā ruanga i whai. E asu mai, le vai i le vai tawhi, o le tūro, e rona maota, a wā pe au māsani, ai maise ai, o rona vai tā ele, vai a tūro mai. O le tamalai titi, ua mua le awa noa e whawhainga ruenga ai, e le tau mo whainga o le tō ngā ina ia whaamata mo whia ai, le lauwha mua, o le maota. Ua arwai le o ranga whainga ruenga, ma le la tau tua i le tupu, e ala i whaatuna ina o maruenga o mawhainga. Ia o i le tasi ato ua whapea i fōle, tamu matua i le tamalai titi. Tato atu rota e au, no wanu ro te whamapai. Wau le whia. I le whainga whia la o a leo te waai atu le, e le manatu mai. E leo iai ma se manatu le tuku, se tilo mai po i se asu se tasu. Se whaapea mai po i whamaro mai, petala noa mai, au mai se whaala e au. Mai po i la manu, i lau tima ina e so. E toi titi wha se lau ona o walu i le vai, e asu mai le vai. Na wau le tuku unga ngata. Tasi la wale pakete na te whaamai. A ole pakete e le la hoa, e le la i titi, e whiororo, ai toi mama. O le ala lea o le whaafia o na whopi i le wai. Tarua i lawa, ina ia mauti noa o le lei o na whaatino o lana mai. Ia o na whaapea tula ia leo le tua lalu a le uso le titi. Talo whai a te oero uso. E mungi a, ua te tau ona e la muna lo ti ngā. Ua te tau ona e la muna lo ti ngā. Ua te tau hoi ona o ane na musu wai o. Lea ngai sao. O lea hoi o te la muna ina. Lea ngai le mata o lea mori mau i eila wai. Ia au te la muna o i lo o toi. Lo mawhatia, o no e whatia, no mau e una. Ai paua lea o siau tuara. Maria o e siau. E hui e lo tau ti ngā, e tai whase lau pe opa atu fōi i le asu. Lau tau mo whainga, ina ia mautu ma le leilo whatia nunga o runga runga i le asu ma le asu. Ado ai foi. Wai foi oi i lau ti ute na o mai le tu. Si le sida foi. Sau foi la tau. Mata foi oi i le tonga la au. Da fa atonu wa o le tupu o te ngandue. Ya sau sida i lo mata mo. I le punga mai i aso unga o whungara au mātara. Ai meise rona ola la usi usi. A e whaafu mai le tu. E mi mita i le atu mutu. E mi mita i ana mua. Mā fua i le ala. Lo usoi. Ia e o musa. Ei leo se monatu le le au fia. Si lea pakeke mama. Le fōa i vai e lea tua. I le rata mo runa ai. Whapea fōi. Le a ino rona tua rua. E maise o lona nuru.
ma le ka lesi. Pa ke na wala mai fa manu yanga e mama i le ala ma futi a le ta tu te monu so i fua o no fa na mo la ko tu o fa na o fa na o fa na o fa na o fa o lona a inga i lona uso ma ona tua pa fin o fa pe na fo i no tu fa fo le moli mau le a i to ro to ia ona pa mole o te batu. Ia tu wai, whawhitai tele, whawhitai nau o ku. Ia o whaamanu hanga e tele, na au wala mai le te te mama. Te mai a moe, a noa, lara, i le tau iso, laumala. O le mea mau tino, iwa e whatasi atu i ao, mawhana whana o le. Ia, ia wai ta maa, manu ia lo mana. E au o pese ne tasi pa mone, mone lawa lau sunga teita. Ia, mone pea le oto pio, ama vai atu, isi o tātou ta maa. Ia mai au ta maa. It's actually hymn 199, Epakasa. It says, Jesus lead us, Jesus guide us from the heat of the sun, Jesus look after us in this day and age. And I also have to Tima. Yesu ta'i o e. Sorry, I know our section was done in the program, but we moved on. So now we're back.
So Goppa has 8 kids, and from their 8 kids, there's 23 grandchildren, and also 46. So this is pretty much all of us. And this will be our song, our last song to sing to Goppa. Thank
wai ya to mai ya no ni o le ta ngai le o le sa no me fantastica ta mai ya mo fa no ma tau tuai ni ma ni ya no le ta ngai le na mo tu poi se trattassi di cogliere il buon Tei lau whiunga le tua. Wala i lau sunga le taitai i saunina. Sea walofa aulu. Au se soli tuina o le pai o le saunina whare aina. Mawale tu o le malo. E le whiunga ia mo i whakanoa. A tuku inati malala whawai. E wale pai o a inga na lua. I o tu tele mani o tu taulangi. E me se foi o a inga. Foi o whai o no tātou mafuta. E ala lea le fia na masasa ama whale a inga. Ai o te tūlai se i hai si na mori maua o se tala whipuu. Se tala ai e matanga luenga se mawhitanga. E a mata mai au e oku yuna i utulo ma le neita maa. A whai e tapati puawa. E tau pati whangarele. Sa ta pati uni. Ta pati iulai. Pa i o a inga whanau. E tau pati i tua. A whai sa ta pati ana nafi e tau pati tai au. O le mawhitanga moe mwhanu, anga noa ma le matanga noa. E au manuni i toi rina, e peo na mua mawina ni sio whanau ma aina. E a fua mai le matiba. Ai whae uina ina o maua le atua. O au le tau tala nei, pato a sikuru mo tuku tau sanga man mawhitanga ma moi. Au nisi o kula toa le matanga luenga, nisi o whai fo, ni langi fo lama o nisi fo i, wa anga iatu nisi tuo le lea tunu. Sao la tu a mata mea. Alo na uri ngai mori mau pasi kuru mo tuku tau sanga. O le upo e tani ai le luma whale tu lo o to ina lea. Ini matanga luenga. O le ata. Le ai pe tau mo ai si ia. O isi a mi o hoi e to ina i so ia si ia e o hoi lai e ata o si ia. E le pe o isi vai na pe tau ki le mu. A o le tani luma whale na moe. Ma le upu e le mawhai o na ngalo le matanga luenga e a whai o ai ai ma kuta o whenua i ma moe le a matanga au le sola. Au le sola. O le nui le nā moe whanganoa i nei matanga luenga. Au le sola.
ai fai i upu Yesu. Aua le sola ese ma Yesu. Ai o le ala lea. After tele a contra mama lo ya Isau. Pa manatu nisio la mono le toina. Ia le pui mau e nisio alo mo whanau. Maisio, ai na lua. O le lui tele le la moe a fua ai, o na tū ma tie ma tū ma lo. Le ngā lue, le tanga lue, ngā le tanga lue ma, e ia tōse fu. A le upo e wha, pito i ai i tala noa le toina le maunga tui awani ngā lo. E le la vea i tātou ni tamai au rotu. E ti ngāra na matu whanau atu hoi lea e le whaisi mawha mawhora ma saunoa whaia. Ai umani, matu te la muna le wingo le iku o saunoa ma le toina. Ngalo ti ngā. A whaina e te pati. Le lau whai atu ai e tau pati taia. Tā ro whai a moi whamana. Wa le isi tu pa o ai le lau ko mi mo le si le pie ni so tamani o sinoti. E le fai fi au e le fi au i le taro. E umma le aso la fai e voi tara. O le na fi au. Tala do ino so si fi au u fale le o rofu le nei e tawona le lei me umma. E le la o le la. O mātou te whawhitai Yesu mātou to mawhale mama. A o moa se mālosi a o moe. E nā waitai lang o rākou ia le nā matare mele. E a ai te o su mai pereti o a matau na le toi lava so mātou to mai ngā duenga. E pe o le ala lea wa lai o na le tege se mawhitaka. Ai a whai o le whanoi mōre au roto e tau o se furu lua e tāre vanpo le iwa le tae au. Le ua na sau whai ia moe o. I li o lua tō se whanoi moe ai lato e tani lu ma whai. E tani lu ma whale mō le mtana moe. O le tō ina fōi ulana na ngana. Le pesa ta o se tūlongu. Le laulau o bali. Ai mātou te whae moa ina o le laulau wale whaelo na winga. O le laulau wale whaare langi. E whai e le nui i le aurotu. Tō ea o moe le tangata matua o le aurotu le. So o atu lo nā tari le sa tapati ai uni. Tā rau whai. Ai a whai o rau tā ofi mai ana tā maruenga i le tō whā moe pāwhitai vi ia le. Ia le. E le miti. E le miti e le tō ina. Kalana na whai whi au ma le aurotu. Tā rau whai. Tā rau whai le tō pāsa wha anele fo maa. Na na tani ia o le langi ato mo le talo ia moe. La no lona patu ato o le ngaruenga. La na aulotu. Tatu ala wha au tamai tu. Au ngā mo le aulotu. Ai au ngā fōi mo le whawhifonga ne nei o pia. Leo la matu sa unu. Waru na malanga. O le mātou sa au ni tali. E tali na tali no mawhare. E tāru sia ia. I whai ngā marama moe. E alo whai atu pa ia o inga, tai o sola. E ngai lia ina ale whai atu stolo na suri. E lia ina fo i awa atu stolo na ata. Tāru sia ia. Alo sia ia pa usa toa e tula se toa. Awale lumana i le ngata o a inga ngalua.
E whaasa fua luna ngare lei malana sila. A oranga matanga ruema. Ta tau iai lona soi fua. Manuia lau suma te cha. Whafuru le langi le tō whāra. Manuia loko wā. Manuia pa ia o ai ngarua. Ni tauranga. Wale langi. Ia mani leo le ni. O e tau mo mau, ma e na tambai le mau lumo o sauringa i le neia pia. Ama le le atua. Mo e le pese sa fatu ina e le matou foi fi au ma le au rotu i nei. Le o pese ai Samoa, pese ai le Kalesia Baptist. O pusa fa upu ina atu le momatuli. Tato pese fa tasi atu ai nei la o le se au rotu le bo le bo le lo ia. Matou ja o lo fa tu ai mo fa noa. Fa tai le uma. Ta pena i lo fatu tu lo mo lo rotu. Ina ia tu mati e le tu mo lo fina ga. Ia manuia tele lau malanga ai matou te alo lo fa. E ale le nei pese. Ui potai e mai uta aloha ua mama e tua whawhetai tele asa pai a whātua e le ai kansa sa ao me whaina le saifua leo o mataina o fai le roto. Ma sa oro a quelle. Ma
Nara no mea me tine upu. Whai o no ki kau tārai. Maile koi kau o ki salamu. O fia e no lando whai mai i a tea. Lando ki rore whare i oku. Fai le vili le kua. Fai le whamaroi le kuarafa. I eke mana. Masa ola i tako inga. Rona soi fua. Ola moe. O mata i whanau sara i ti nasa. O le loa le tero ke mai a fua. Mare. E afu meni mare mani tausi. O manino ma o iroa ma o mararama o winga whaalia. E ara tui fua ma loa ta kua. Ia ni e ni e na wiki e lo. Ayo mai ai ia o whaise a o lu. I tanaka toa. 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 O mono le pure mai pe a o lo tamanga. Suga fele sa pai ma pai kusi. Mono lu tayo fe da o ka ka lo. Ika yo koi. Mea yo ani tagata. Kei yo atonu Josefa Misa ya o Cristiano Barau e ku magu yo Josefa Chau Pasi. Vai unia. Sini de mo. Sele ni ko ko inga. E cancer fai. Au fane o passare io sini mo pure pessa prende micro poi fai ai lo la sua fuama no ta qua meia safari vai ele micro poi stavo facendo mai mo poi fa mo Io che mi torno e io che io comunque so ya una so ya una sa fina da me lo banco lì non le vuoi adesso che le telefono e qua un minuto con il che ne sono buie ma io masai come che buca ona tamba na uku ma no leo mo na wi mo na fori o ni go le fa lo ma e lo na so fu ma no ora ta qua ora mo fa fi aula e fie ma ko ma kana ma ko deve ser dessa fatura. Foi uma lua. Se ela vai se mudar, essa falou ele. Cor vai, cor tu, cor falou. Mas eu sou pouco mais. Vai amanhã. O mais deu um Nel papel di fuoco ora e alla di fuoco leona capua. Eu cura o fare le o le leo al poi non è.
kuwa to kore. E o mai e le kuwa no te. Kuwa e o mawa whare. Mōre whao ino hea. Ia. Whaina e mga. Ia rei kuwa mo leola kātua. Ia mai e mai e mga. Kako wo. Oi whare rei. Ia rei kuwa mo kātua. Moia, ia muia koro. Muia melanga. Ya, mua. Jadi foi mais uma coisa. Ya, mau oleh, foi muito, mau tahu sabia kasih. Ya, dia beliau ni saya. Kali sia sofatas. Lalu mai Australia le, baru ni. Takwa isi o pepe, alei Siria, malenga mapis. Ile kali sia sofatas. Yang sahaja aku maluai, maluai suemetis. Yang maluai kali sia sofatas. Ile umi, apa mama faktor isi. Tôi phụ Samoa, ở Yelo na sui, sungai atau rafu. Nah, itu atau sangan sawi atau rafu, umar itu atau sangan. Mama atau rafu lah, aku ingat pada apa yang dia lalu, lofu sih, mau sih mantu fai yang, macam rafu. Nah, itu atau sangan atau sawi. Mama itu atau rafu. Apa yang itu sih Wah, wah, yang ngan. Wah, ayah ngan. Dia itu kita mutual. Malaysia itu ya ina oleh syafu ni. Sebab tungang, bukan tu le tu dia. Apa tu dengan dengan tu ina orang mat tua lagi. Mai tahu lah. Nalang tu ya dengan dengan mama. Yang kaso, yang itu atau ina yang dulu dia. Betul sahaja yang file fakir. So baik, so boleh, so fajar. Tu ini dia o Malaysia. O kalau mai mau kamu tu ini ada kau Malaysia. Ayah ibu ngau cara. Kalau barang tu ini, ayah mula mai yang kamu. Kalau Malaysia. Mendia nak ayam noam sendiri nasi. Aku nak buat apa? Yang saya dulu kalau mau yang betul kan, yang mua sau kalau mau yang mau yang, yang naik mungkin makai asal dia tu. Presiden ni kalau balik tu ini ada orang yang lompat tu, si hotel lompat tu. Maksud dia tu kaya macam kau boleh lalu. Yang penuh ada umat, awak pun yang ini faktor yang asal umat tu, lepas umat yang alwayar umat, bukan umat boleh faktor mengatur. Ya, esok ni faktor ayar umat, walau umat luar kanan fo, jadual pik kanan fo. Biasa awak sosuan, kalau dia itu ya untuk sial makan, apa cari percaya. Malue. O tu foi mai de calesi sofatas. Ya alwaian. Ya o tu yo mai betis. Ma tu friwa mai tu. Leni mua ma tu friwa en ma tu. Ina le o foi mai. Sangi tu. Pa kalau tu foi mai. Haru inga na. Eu iso vai, eu iso vai. Lea ma sofata vai.
ina lea mana ai mai se o nalo longa tua na mato ma silia ma kia ma le ma lenga wan pis a tato mafta e ai se mea na maso mono ese au lotu ma tanga venga o tato lotu ai ai este lotu wanga le yama ono lotu Somalia o lotu moe ang le ase kala ase ama sa tato ma futai istono le kale se so fa ya ma no me ya ka o fa ya ma mo ma ko mo ma ai tau pule on viela malanga mo fa tan mo ko ma ko tua mo la ta to pe lo ai mo fi ya ile langa ma ya fa ta to mo mo ai pe le ai mo mi la sia suat sita saminga so play no fenga ia mane mamaru le tapoina o mana so mena fala ile se mon ma ai le fai sa mon ma e momo ona fakta ya ile tua ona so finga ia fenga bela ya le kari se visis wala se sofi mele suma ya le sai sa dia mai per sulle faia e fai mo sai sai le nessuti o poi fai no ai ai so se non ma su e ne sue ai no va ne ona ne figo ai ne che mi aia sfazza in sua ona sai ole le c'è sa con moriamo le nuove ma le due ya so qua angai mai le noa fe mo sfidua le senge sama so fe mo ma futai al serve sai e se asia ma futai mo so ina mai ani poi sofa a fe lo ai fata lo ko la mai ma le fa futai a o ko mo se fa mo sinti le fa so fa dia ma la mai tsam ko ri mai le mo ma la va se si besi quale lo foi le si tsasi ya pe pe se puse me fa pe o se sa so si le mai ma ma so lu ko le mo no mo na ba no le no le ma na ma la so lu se lu sa tu ya so foi uma foi lá o lá so le lu se lu ya le ya foi lá se sa wa e fai la no mo le ma o wala le dio se figo e ma fu sa non fa la vera le a o sai mio figo in Somalia sta ma fu fortua ma sua la mai mo ma so o ni se lo sai ni se ma o se fa io e so ina ka lo fa mo ya sa o ye lo mo sa fu ye lo sa ma mo si la ma ko ki ko mo ma ya ka tele lo so se fai no mai ko ngano fo ya on so se tai me se fai vai ora o ne ana que ero fai o que le maka ese ka ka ma ko a ko que ro vai ya le fia na ai mana o fia o sta dia ana mo no dan so ina ni ese lo la mai tau ya mo se ma ko vai ya la so foro kai ka tsua ua supula nei taimi na mato fe vai mai vai mai la ua sapi na foi fama morisia oi oi o pa se totero na mato no maso vai o fe roi o no fe fe aro o enza ya so me manesi fa opa e wa si e so o mai o sta sa le fe roi fa sai ya wana ne sua o fe roi era fa na o le lule o ngala malai le uniform ke keli ai se tu foi au le masa o fi o manala na o vai ya so ia
O pule whanemeni lia ama tātu sarai kua I tau whamawhara. O pule ai, ngā uma stasio, o anora mātou whi utonuri o samu. Sato o kua ngā uma. Whai ara mo sawe asile, ia o nā aso I mātiti mai remi se vai, o I moe ai mo mama ai asile, I te sisa o la e sa whai atu kisto ina. Ea, o amarito ina mana, I ia whakatai, se vai e koe se media, vai ani koe se media to ina mana no tua. O ni mena fe la tana, na nga tsai ma ai ia mana, a o dano le a ai o mato. A o ta tsai fe lo ai mai la wale ni, o sta bia. Le fe la tana le le va no o ni va inga. Ta tsai fe lo ai, ai fa tsai le tua. O mato tsai ma tsai a vai. Ele a se que são fogo e você morre. E ela não sabe, ou não há ainda. Se não for um forte, agora foi, ele fala na Gurisia ainda. É um homem nacional, mano, madama. Também ele está assim, também, a soia. Também, pega ainda, ele ainda, pessocinho, só pele aí. Aí a cucu fala lá, velho. E eu ia aí, lá, madama, uma famosa. E não vai no novo fiado, mas no novo lelei. Lau mo mauri ia mo o sta mai pa tua ele fa pizzo sona le ona na fana ele te sta mi ma filo ai mo moi al se le foi se o ma la fana me ia fa mal lusi se su le rosso canale ko ina o le hui kupi se prepara minha mãe ko ia ai le uma ne lo fo le tu ia tu ma se fana lau mo mauri ia mo pa se te mo Suama o sa iyo foi me ati o sama. Sa iyo te ku sa sa so ma fu sai ma. E fa tsoi ngai foi a o ne sina ma fana. E sa me na man me no malanga. Sa so fu fu. Ya pe a mai foi o ma so sai. Pero fa sai ma me sa mi. Samoa o ona whata oto o pa ia e o reo te oto pa ia o sao takatasi ia le tarukoro o punga i whata arofa atu I tauranga tangata, tauranga ona e kalesia o eo mana waita ia le atua ia uare lafu maa moe ia o lau tangata saro o risi o au risi ia te li o tuina lea a wau lafa pe o reo te li whamau oa no walua I tau sanga ia, o lewa matarito I whenua. O pisi maka, o kapali te, o lo uso. Nā o pisi le iso ma uso, o le ui le matua aina, o mena le a renu makana ma mawhana. A taua le upua o te fia whaia I te toina nei, e te wharonga o whaia si mōna mai. E o mai matanga mai o toina a lofa, e a lofa toina. Tasi anu mea o te mai tau ai toina nei. E whaaloalo ia te a. O ai au o la whaele lea ia le sao, te tamatasi e whanau kōko, alo rino mai awa. Ia au ina to ino te mana tua ai, sa no fo ai tau so sa mori mau mai o, nei sa mori mau tu e fai. A wara no sa o fela mori mau. O no mātou ia mai tua, ia rela o e turi pasi moe, wai nisi no pasi moe, no pasi o le waa nisi pasi. O e ale ai lo, ia usu e lese ai mai moe ai. Ala mori mau, I sau mai I le, a mata mai I le. Mela fu mai la tu ia whapetania, o tau le tau ale lei. Wa I tu ia te a o tau sini onga. O tau fi upu, o I whaatua tua. E whau koko atu lai la iai ma le tasi upu e whapea. Le au auna le le ie. Whare mai e whane o loa le. O na whau koko e whakila ia ma le upu sa whaia tai tai o le. Tui sa mingo pari tene, I whapea. Am ia oe ua e fia ai ma e fia inu. Ona o lo whaatua tua I lo tua. O la mori mau lea, o mari ni toa, o mau ame te mau tau. Whai o la mori mau le upu o le tasi o filosofa ta ua mai le nuku leo kuliki, o Socrates.
A Samoa tātou e mātua wa te le lope whawhia ni Samoa. Whawhia o tangata mawhawhau. Samoa te maiti whawhia o sukarati na ma rata usua se mea aiai. Aore upu ane nei tangata mawhawhau whawhia mai whawhia tānia. All souls are eternal. But those of the righteous are both eternal and divine. O nganga uma e whaamavau. A o le nganga o rātou e ami o tonu. Whaamavau. Tonu mana. Manui alo malanga, malala mo whamanoa. Tātou whidoa ai lumo le ilangi. Tātai. A tau watu, ia, o roi ngō o sa tila tui wani. O te sau mai le nule o sa tui a tue sa vai. I o tū watu. O na o toe ina lea, o le, o se o mātou tama, o mali. O le ala o le awhai atu le tala le, o ngau le nga whai mai na i o usum na i o kofa whinge la iti. O te sau a o le umatua e whapera, whai atu se mātou tau. Ia, o le ae e tele i a mori mau, ia o ae e ni tangkala mua maranga i o usum na i o tua whina la iti e whanau te sau e whai se mātou tau. Ia o leo lao le a whai e toi se mātou tau e ala i toi ina lea. O toi ina lea, e lau i loa na tale pe o tau le o umo o kousila fia. Tele, o kele mawhai mo koe aru koe kai mai la ngona ma manatu o le mamalu o le sauninga. Ai, o malala lea i asola, o le malala lea le ka koke i loa i ona i ana tala whai, i ana whakatalanga. O le whesili al koe inga le kei o sau ai o ki sau le asi tau o whakau sanga tau. O langa whesili mua whai mai, e a mai le i o Trump. O whai a, ango, e kukusa le tei au ronga Trump. E le kere ni ka. Ai a whai fwoi kala i whelanga hama. O le mawhoanga hoina, e fia e lo pangama. I a Trump, e fia fwoi kala kai au. Le anga i le kere i a pala e a whai au, kala i whelanga mua ki le whai o a ai ai o na ui. Amen. Ia. O le mawhoanga ngari. Waka, o kana wau i sau whai sakala. Le anga, o na last, o le i le lua masina taloi. O le kai muni la le na makana moe ma kodi. Mo sau ai a mai se o tō lua o sau ma mafuta. O langa whisili e lua whisili a sko i o mai sa tila a tali e. O le leile kau simo o lokolo. O varu se kia. O weke pole. A whamaila ngatawa. Ai koea ngā rola i o kila wau. A ua me he koe sau mala wamaru. O atu ako, e ala ka whaila wa, le ngai kusaka alo, pulaka kai whai mai ele i sime o le fua. O la kala, o le mera o ke loke ngofu ila le o aka whapea. Ama soi fua mai koe ingare. I le kaimi nea o me mori mau o o le whai se manimusis, o le mamu palaware koe ingare. A leo kako mai iso o whai o mamori mama. Rei nāma whapeo na ake ki woke i e whi oko ngā mea ko i le kero mori mau i e whai. So to say that, to say this, i le whesili muri a koe ino, whai mai, wai sāu i leo me whaua, wai sāu i ke lo wheroa i maroi. That was 2.5 months ago. La ngome koe. E ka me ka penga e le atua. Mo ka kou ia whāngau na lupa o e le kau mana malama i ngā hanga Samoa. This was the old man, your grandpa, your great-grandpa. Some of these last questions to your cousin or your uncle, whatever you can call me anything, was, are you ready to meet your maker? That was his last question. Well, you know my response is, Uncle, I'm as ready as I can be. By the grace of God, through the cross of Jesus Christ, and by His grace, I am ready to meet my Maker. And I can tell you, okay, lo inga le leia ka ke whisili whapena, was the ahuia. O le whisili la ko inga, ia ka ko uma,
Are you ready? Are you ready to be your man? Are you ready? Are we ready? Can we sit here and tell ourselves that yes, if I die today, if I die tomorrow, I am ready to meet my maker? That's the question for each and every one of us to answer. Amen. Let me tell you something. For me to feel my nature, or the okyo na kami tun emaka uoish. The death of a righteous is precious in the eyes of God. Absence from the body's presence with the Lord. That is exactly where we're going. Because we lost the fellowship, but the relationship is still there. That's a good news. That is a good news. Fellowship. But amen. Death is a precious thing in the sight of God. Only the now not a Christian. I knew he was ready. I knew he was ready. Social media. Okay, la because he deserves it. Wa umiong kau sanga na so ifuai na ranginge. Wa umi foi na ko akele na so soani ai le I la foi kau kua. O ke o ko usika ia ana o ngenga le polen sika ia yo nga le o ke mga foi la ukalo. Ele foi na se sama ko ai nga I lo le ke sa ukala. O que le mama o que ufa meses a onde o sa mesa ukala. Ia o que pasa on le leia le usa ia silia. Por ko ina le o le makwa fe o la vale a. O que lo ina o ele la kiki que ni mo mafuka ia. Para que ele me mo fa no ko ai. E o kai nai I sila ko kwa o se ai nga la o fa ki dua. O me le mo ke ia. E ngā tauanga kala ngai kanga pēr ka si ai ngai whai. O ko inga ne o le makua pia o le balea, which is o ke whamau ngai ngā le leia. Ngā lakui Samoa, le kemi ngā lakui Samoa, ngā lai kia kola kau sanga. Ea, mawhau sanga, I o lai e man makua maa. A laku lea whai lai kala. Whamai. E ngā iai ia misi o ngā lenga o aku ngā o mai lako whane ngei o ke ne loko whea. Ia, kui ia ku whiu kui ia le kāla, kui fiu. Ngā I uai ngā kāla ia whaikoa ia o aku komu ia awakure komu o aku rasiu ngā li. O aku roa kama whai e afoi. Witness a kui anga ia. E liliu mai le langa loko. Ele la coloco, ele lo por le, mamonga por le, Jehovah Witness, but anyways, pa mai le koi ina, o mai ia, nga ola mai le makis,
O ngai foi e o kiri me kisi. Ole me ko kisi foi. Nga ngai lo ai supela le u. Ia ele ka o manga. Kole u kuna ngai le se uplele. Ai pa uma e o po. Ia, but anyways. Ngau kanga pusi le mele lalo. Ole pesa mi ka ele. Ai fa pera la na fai kama. E fai la na kana I te wha ngau. A mo whangoa ma. Ma ai na mana sosoangi I koe inga au se fua. Lana pese ngā pēr. A u mai loutua. Loutua. Ai tō mai ti munga. E leo se ua. Nā fua mai maunga. O loi matana. Na malingi mo oe. Ele uma. O le ase mea etu. O to toe. Ia a o lau pele. O te lei a matua. Ai lilo atu. E tu mau pea o ilo pata. I'll try and put it in the English version. I don't speak that well of English, but I will try just for the grandkids. When you turn your back, when your back turns and the rain falls, the rain is not from the mountain. Those are my tears falling for you forever. Is there anything that I have not offered you? Now you're gone, but you will always be in our hearts. Also, mas mga kuangaye, whaatea foi grandkids mwhangawa as ko inga. Ke no inga le uminga ko kau sia is ko inga ma. You know, final fear le awala. Loa ko ke no inga na e ko inga e ko mako mako. Final ka fear ko final ka ko fear foi ia patenga. Pa wa alu ko inga malunga loko a ko o. Le ai sen down ko ko fa manga me ya o e kau se ai ko kai ele I ko singa pa dai ko wa lofa fa te fo I se ainga e ka le sia wa sa malua I fo skoi ya fa mangi tele ale ko fa mo le se fa ya ko la pesele a o ya ni sa ku ya ku o ya I ya o ke ma fa ko ku mai luma a ko le fi ku e ka sa fa I la ya le o le pese foi le fale ali o le pese o la ya le pese sa tu ya tu wa uma o ima o wa ya fa lo e so
Ka te tere o mō ia wai ia ia o i langa no wan ia ngai tātou ma le manuku o toi ma ia talu le ma whamanawa i le tuan pēr a maroro i le tuan na urongo sa whenga ia i o wāre tau si o aiwa ia mai sa tau tuenga o le kalisia ala i tātou o le rile anu whai lenga na mōri mau le whiwhi au ao le iai o kalame o se mōri mau o tau langa soi fua le ai ia o iei la mōna o le lapa ni mōri mau o le whiwhi au le whai ma mātou mōri mau ia o wāre nei o wāre mea e o aso ia a tā onga i piulo ta pia maroro, tā luka maroro. Pio ni sau no e sea lena tenyo profetis. E la tenyo maroro ai. O wa onga i piulo o lo maroro pia maroro. Alo o tunga na no pape o te leto e fo i piulo. Te leto e fo i pois. A wa mea lo ka whao i sawai o luane i wai wase o nofo ai mātou mafuta ma toina. Toina le no toi hago e lana whautuanga patasi masi o matua i aso la whautuanga no toi hago e kosi. Ia ma nofo whamatala mai isi tua ao la tō sai le ngātua. Ia nā fuai ana toe tuku se la mona toe foi orisi piu. E moni a o toi ina e se ako ia e se ako ia nau hiki. O le wharesale nei nā aro luara o lau mai whai ngā mea o tiu su. O umani o ia songa fua o whātri a whakoia. La e asito ina le o uma le whai ngā mea lato kua whai ngā mea nā whawhare. Ma te o mai ana o whata whakoi e whese o te nianga o le to ina le o po tiu su i lato whai ngā mea. Ma mai o le mātu tono o to e whamatoi ma nei ai o lau tiu su i whai ngā mea. O le to ina pe whapenana mea. Pe whapenana mea e. Le tele yo al misal mato wale apa en mato tele yo no sawa i ne le makole ku al misal wa anga le pe no ke ko mai mama le ai masteni no faro to ina le una le ai masteni ya no pawanta la to ina le tapai maoni mala mo ia no tutele mala. No lorina, pe ia mori mau ia na mori mau. Tele o whaita, tele o whawhita ui mai na toina. Al toina o ia mona na sua malia o lan tautua. E sua malia ti ngā o tautua. E sua malia ma mafa o tautua. A whaina matipa o nō tautua ino ni tāngata sua maria i ate. Sea, nō le atu. Malana ngānduanga. Ia tere nā o mea le ore 6. Ore se whai me mamafa. Whai mea so. Mamafa le ate o le aina whanau nō le al parte auto e o maua i anto ma le lo e se mare kanisi pa piace o to go e fauna o to wai le wanti le na sera o a fena e al se mare tua e ana me uma fa so i ante o e le uma di ana fai tanta le marosia to ta vita na famo mua e tausi ai le tua ma fau ma tautua ai le tua ai faitalia le tua ma lona ai
Malona ai. Le ai ma se mea e kasi na whare tau. Lau le namo e ma. Toi nana. Moni ai ona winga na au o ne u te sau mātou matua toi. E le loko mātua la matai a pōmua mua mātua la la whaka. Ina ua mātou tau mai ne sauni mo. Ka pōmua mua to ina le vana. Me sini wa sau. Te loko mātua e vana. Me sini wa sau teo. Malanga na nofo ai o. Leva, e le fou nei tape na toina. Wa leva na tape. Leva na sau. Mea le nae, so stenia e macho mai e yo atu. Jono longa po. Lana tuta. E yana mori mauia, mori mori. Be fa ono, be fa fitu na tatalo ia. Ne ia manuia, ana taudama sotu. Ina ia manuia na ai, ina ia manuia na dama, ina ia manuia ngā ruema te au te ana iai ma whaka. Lau tutaro ai malo e whai. Lau tutaro manuia i ngāta. Lau tutaro o mātou loa i ala o te au ma ngāta. Ma mātou loto te tele ai i sosa. Dai tutalo, malo tutalo, malo no i le tua. Mai le upo le au fai e mamania. Ua mani e lava mea na i e wha. Ua mani e lava mea na i e. Mato mori mau upo lea. Ia wae maftanga maru mato utama. Ia manuia lava lava. Pese usamia ni tanga nuenga Liverpool. Ama e lea, ka mia lea, ponga o sinoti o koro sefo, ia, e uku mo kato ni, ia.
fi mai ta mo fi ta mo fi o ta tu fa so e wa ho so I fu ta wa mai na tu ma ye fo la fi o mai mo fa no o che le lo pura me le na tu fa a wa mo ni ma uma o le fi le o ra uma mo fo ina bo mo fo yo na sa ta no ta ma ma lo man ma lo ai lo so le fi o ma ne tu o le fo mana ka no su mai le di sia e wa ku sa ma tu mo ni ma o e o inga si o ma tu ma ne e o ina o ja wa io le aso la au ne o le aso mo ni ma le tu wai o lo wa tu ana ma o te ala sa ini ya te oe. Wa fia inu loa ngana. Wa o matua nau watu ya te oe. I le nu e le aini mai. A wa o loa loa. E siri ona le leilea. Ideola. Au tu leo le contradiction le te sama. Va au ai le tu ai le fiona i mo fa no. O mana tu e fa ese fa so le fia. Au lo lo fa. E sili ona le leilea. E le te tau whama tala ina tā vita. E mai se utu ae le ende o le tā nei. Tā oto lava o leo o uma o na manino ma mānalama. Taini o le fu wale o lona antali o Absaloma. Tai mai o usu o tu I le whai toa. Ma tau ma whai na road show e peo nela whasa po al tendi nei. A solo mai tangata e o I tupu. Ai mana mana au atu Absaloma hafe mai nei. Ta whale. Ma tau ma whai na i liu loto tangata. Tai mai a ia ka fia whai ma whamasino. Ka fia whai ma whamasino. Se eu famasino I le no, eu famasino tonu le no. Fase fu tau sanga whai whamama e nga whai mai o le au I Heberona. Whai mai tupu o le lei, a luia manuia. Ngaro I le tupu e iai le mea o lofo whau le loto. Palongo le tupu whai mai Absaloma lane o. Wa avere le lua auto fa lomo I le leo le lomo. Ora auto fa peane lea. Wa fai Absaloma matupu I Heberona. Dana. Wa tau au le ta. No foana ta ma. Au le ta fili sa no ale atu. Ina wawatu le tala malangona I tavita, whai mai tavita I tangata sa lato mafuta tutu I luma, tato wo. Ele ai so tato alo whanga I le tau le lena. Talo whai. O le tupu au asa le ala masama lia le ala. Tu wale ngamago le nofo alia, tu I lunga masamami. Mai o uia tu I anai le vau matua. O le sāwa nei ngā e le whaikofi. Au mai le tala whai mai o si taua Absaloma. Whai mai le tungu musu ma le tua lalo a tawita I ona tangata I au tau. Nei ai se tasi o tau e mahu I le tau le leo Absaloma.
E fau vale le atani ai malosi le alofa o le tama. Aluantu le ameai, palomo tamita, e me tamita, le arewinga le ameai. Pesini tamita, fai mai tamita, o manuia mai ea, le taule le a hapsa. Talofa. Le atalifo vale wa auneta, ale nei lamai. E teu i le loto e tama. Musu e la hoa i le ata. Absaloma la le o tau i le vao le langi ma le lalo langi o filia i le ta peneka. Stalo fai. Atalifo vali. Ai le avea e fai maala sui e le rofa o tama. E le siliane ola i a karita, nai olo na lofa. Lewa mtutuli ampu e sabu. O e liteni wa fai maya, le maua tangata karita, e leo liteni ele leo tuina maya ai e lea liki, lo fili o lima. Me karita o lama, ia mamau i ata. Ona olo lima i tangata wa whauina e le tua. E le sili ane ola ia tawita na ilo le alofa. Tangata tausi tuku, tangata tausi mamanu. Tangata tausi tachata, tangata tausi tuku. Au mai le tana whenai, ua fasia i ona tana masa. Tangi au ewe whaimai a ia, se tu le maunga o kire poa awa ni te yansi sau awa ni te to yansi ua. Yang ada yang kasih dan nai lo. Dan fai. Tu le maman. Ayo ese menanti dan fai. Alu malam cinoa. Ora se tu le tu. Le ana le whanai na tusiensi ama mwhapeane e wafia inu lo o nā ai ancho. A wā o koe lava o lo o tua. So si ta hata e na unawi manuia o ne tua. E fia inu pēr. E tupu pēr le mana. Se yotu pupu ina lo na ngā ngāo inu. Au ina mau ai le manosi o tarita. E fia inu, pe mai ala usu ke kai ao i ne tua. Mea nā le tia whai e to ina nea. E mai mori mau o le asu le nei. Ao i te taro e to ina nea. E lau lau mātana. I le whai mai nā moe. E fia i te taro e whai le asu. Tana kai ala usu i ne tua. Tana kai ala sa ini ne tua. Aya hua na ala sa ini ne tua. Tana kai moni ne lo fai malosi ne lo fa. Ya manuia fa na manuia ai ya manuia na tana na so fua ya manuia le kanasia. Manuia le no. Yo la vaya le na. O vela fala, vai me fome se moi. Assim fecha tala e se o tomar. O te fai goa e a mo fana no. O le toma no mana. E ala no ven to le toma no mana. O no mo fana no pomara. E le fa to a fai na ona au nei no tu. A le tu fa foma ne. O le toi ina le na o ia i tuia na i mese sia sai o le mami sala i mua. Lea na fua i o na a whaina o na a au. Lono wingo o se se le whainga o le tui. Ia, ma whaina i loa a au stoi. Ai, mai le nā tai
pu e fio le falsa sa tia tua. Lunga le mako so se mea ya mai ya. Mera le ono fai a tu e to ino le to man e le na un to. A le to man tanga te le. Moi fa na ngofo. O io le missionario. Le sa uto fa fonga mai ona fa tu le lo tu e se uta tu e malanga mai nei tu e fa tu non aveva già si le missionario. La fioma è come fa. Da le nia le tu. Au ia foi o le fai la uma le dalla le lei e tu e fai la uma foi le tana le ana. Awa o malona na uma e se so lo ma di e o di tau tauare na le usi di fia tu. Au me ia e se e mana tua isi o te mai le matu foi ma kanga e te le ase mo i mau ke fia fai au tu ina ia wala o vela o isi mea o ta maftanga mo e le ate o lo fatu o ke mana tua i pea oe ia mia manuia la wala o Yesu ke riso e le fasili ia te ia lo na ona ana la foai lo na soifua o no le e sili anche ia le alofa ia oe maa. E sili anche ia le alofa i le tangata ana sala. E sili anche ia le alofa ina ia e maua le ona, maua le ona. Ina ia kato maua le ola e whawa wāna au tū le nama le tatsini oma o lo whaiane. Mo tātou aina e tāua le whamanatu o le neia fiafi. Pai mai te talai ngā Yesu, e le sini ase alofa o se tasi, nai lo e nei, tu wina atu, lo na ola, suia, o aina suia i oe. Suia i tātou tangata ana sana, ina ia apea i tātou. Whai tangata, whaola ina. Ina ia mea i tātou e whai ma tangata o le langi. Tangata o le ola e whaola. Tuku ai le tuma mauto e tūman maro. Ato anga le nao le alofa o le tua o mai mo i mau pau o le kalesi e kolose. A o le alofa o le fusi lea. E lau tua i lea uma a o le fusi e ato toa ai. Ona le lei. Ana le lei le tua. Whai ngā malanga na so tātou tu maa. Ia alu na mia whaftai moe, whaftai mo rau tāpu inga o lewa. Watu se whaftai au tau rana sui fua mau a inga, le kanisia. Ona nā ni awa. I lau pise le fius. E ala fia o pisi sena. I le to ye vuci kai me to e. To e whai e se pese. Au ke whakatei foi a pāri ma moe whangano. Ua whaarua i o sau me nei tau sanga. I leo au ki tangata e tene ki tupe e nā whapeama tongi whaatete sau. Ia ka ua fui nai meni te iau o mai tukani. Upu muri au le maa whaasua mantana noa maa siau te maa. E meia le maua mai whangano a tari e pule le atua i no tātou kuona pule le atua whatesia i malana whatu e senga na whaimana mai e whamalia fui a oe le atari i nāsu o whatama o e te whatu e senga o mātu e tau e whatu e senga ai au ote ai au tu anano leo matu manuia ai ma whaea i nai matu. Tafte tini. O le pese, o te fia pese, a whai fui e tisi la fia tatu pese whatesi. O mago whau i uia si o te maa. E pulele atua, i loso i fua, ma so kanti fua. Pese lima suma tolu ale.
Kalesia Methodist. E whapea na o tau whai o Susuana. Lea li e lo ua tua, whai o loho e saunia, ma ua fia foa ki fua, o lo lau Ala tātou whai o pese o sauria tāngā lema plek electronic.
solo mātou ta mai le aso ata e ao whāro malu ia le lani whāno kona. Mai e tū mau i o mātou runga roma nuia le atua ta māma le atua le alo. Māfuta alo o ngāma pa ia le nei o i le whāpakota.
still on. Go on. I'll just watch and see if because those people are waiting. Papa che non può fare carriera sul culo, la voce. E se almeno un culo. Stop. Oh, sorry. Sorry, the coffee inside. Thank you. Oh, I'll get it. We're going to flip this around. Yep.